Zingsang nai 10 panin thunget om den a, nitak nai 7 in Bible study zong om hi. Friday nisim nitak nai 7 le lang panin biakpiakna om a, Sani nisim zingsang nai panin thunget om hi. Nitak lam nai 6 panin khangno hun kipan hi hang. Jesu min tawh hong mawk ung, kimu ni maw. Halleluiah. Hosanna pawlpi panin ah tuni-in ah Jesu min tawh kong muak uh hi. Hong pai un, Pasian thu ngai un. Hong pai unla Pasian bia khawm ni. Pasian phat khawm ni. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 2 a neu 42na sungah amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an ne khawm, thu zong a ngen khawm uh hi, ci hi. Thu um mite sawltakte tawh, Jesu nungzuite tawh kikhawl in ah, tuate tung panin ah thu sinin ah amaute tawh thu zong ngen khawm ci hi. Tua ahih manin tuni in ah hih mun hih mual ah, hih biakinn ah Jesu min tawh kong muak a, tua pen bang ding hiam cih leh thu zong ngen khawm ding hang a, Pasian zong phat khawm ding hang a, nek ding om leh nek khawm ding hang a, dawn ding om leh dawn khawm ding hi hang. Tua bek tham lo in ah sawltakte tung panin amaute in Pasian thu sin ci ahih manin ah, Pasian thu tawh kisai, Pasian kammal tawh kisai hih mun panin ah tampi takte tungah, mi tampi takte tungah Pasian thute khaici bangin kivawh ding a, tua teng po ding a, ni khat ni ciangin ah at theih, muh theih, lawn theih nuam ding hi. Tua ahih manin hong pai un, cinate damna ngah ding a, lungkham mite in lungnopna ngah in ah, a suakta thei lote in suahtakna ngah ding hi, ci-in ah tuni-in Jesu Khazih min tawh hih mun panin kong muak uh hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Khangno in la thoto in, Topa khuavak hong tang zong, i muh ngei nai lo Topa hoihna nong ngah. Naupangte a ding la ahi hang ei zong i sak thei ding maw, Mangla tomno khat sa nuam ei ve maw. Tua ciangin hong lut mengmeng maw naute. A la sungah, "My God is so big, so strong and so mighty," ci, Pasian pen lian a, thahat in a vanglian hi a cihna hi. Amen. Pasian in na khempeuh bawl. Amen. Amen. Tua ciang naupangte a lam tawh hong hih ziahziah ding maw, a omna pan vua. Okay. Ready? My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. He made the tree, He made the sea, He made the elephant too. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. He made the tree, He made the sea, He made the elephant too. My God is so big, so strong and so mighty. My God is so big. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. He made the trees, He made the seas, He made the elephant too. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. He made the trees. He made the trees. He made the seas. He made the elephant too. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God, there's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. I Topa hoih hi. Amen. Leivui panin hong lamto a, nin phuak panin dong pen tuni hih dinmun ah Topa min phat khawm ding. Amen. Pasian phat ziahziah ding a lungdam hang. Amen. Tuni na phat Pasian in nang mawk koih lo ding. Amen. Oh. Leivui panin hong lamto, nin phuak panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limkuang sung i nawh hangin ah, sihna limkuang pia hi. Leitang nuihsan hi, ha ha ha. Siatna nuihsan hi, ha ha ha. Na kinuihsan vo, na kinuihsan vo, tuni-in ah. Awngin haipai pia hi. Amen. Lamin biakinn kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Amen. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Veilam nuihsan hi, ha ha ha. Siatlam nuihsan hi, ha ha ha. Lawmte nuihsan hi, awngin haipai pia hi. Veilam nuihsan hi, ha ha ha. Siatlam nuihsan hi, ha ha ha. Lamin biakinn kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Oh, lamin biakinn. Lamin biakinn kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Oh, halleluiah, halleluiah. Tuni biak Topa, kumpite kumpipa, tote Topa bia hi hang, amen. Amen. Amah mah phat khawm lai hi hang. Amen, amen. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Phat dingin kilawm pen e. Saila in ka phat nuam, sasa leng ka nuam. Saila in ka awi cim lo. Phat lo thei ka hi e. Halleluiah. Tuni biak Topa phat lo thei lo hi e. Halleluiah. ding, tawp lo in ka phat ding, phal lo thei ka hi kei hi. Hi hi tuni i biak Topa. Phal loh theih loh dinmun ah a om. Amah bengmah lian pen Topa hi a, amah bengmah phattak kilawm pen Pasian tuni nang le kei bek hi. Tua Topa in eite hong it hi. Tua Topa in nang hong am mahmah hi. Tua Topa in nang hong lunggulh mahmah hi. Tua Topa in nang hong deih mahmah hi. Tua Topa in nang ngai mahmah hi. Tuni amah phat khawm lai ding hi hang. Amen. Sun le zan in nong ompih den hi. Nisim naisim nong hopih nuam hi. Hong kikholhpih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntung in hong makaih den hi. Bel le muan ding lam bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka nunna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Tuni, tuni sang mah bang i it takpi hiam Topa? Na lungsim tawh pan ngaihsun na, na it takpi mah hiam? Nang le nang kitel pen ding te, nang hong tel pen ding Jesu bek mah hi. Tuni na it takpi mah hiam? Hih la tungtawn nang le nang kipuahphat nading tuni khatvei, oi, lungsimte sukhen sa khawm lai ding hiam? Sun le zan in nong ompih den hi. Nisim naisim nong kem ding Topa hi. Nisim naisim nong ompih nuam hi. Hong kikholhpih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntung in nong makaih den hi. Amen. Bel le muan ding nang bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Oh, nang kong it hi Topa. Hey, nang kong it hi Topa. Nang hong it Topa. Nang hong it ung ei. Nang hong makaih o Topa. Nang hong liah o Topa. Nang hong dal o. Nang bek kong it hi. Nang bek kong pia hi. Nang bek la kong sak ding hi Topa. Nang bek kong muang hi. Nang bek kong bel hi. Nang bek hong it Ka siamna khempeuh tawh Jesu, nang kong it hi. Nang bek kong it hi. Nang bek kong it hi. Nang bek kong pia hi. Nang bek hang kong sak ding hi Topa. Nang bek kong it hi. Nang bek kong it hi. Nang bek kong it hi. Nang bek kong it hi Topa. Tuni Topa mah it ngeungau ding a, i Topa mah muang ngeungau ding a, i Topa mah bia ngeungau ding a, i Topa sungah ngeungau ding a. Oh, hallelujah. Nang bek kong muang hi. Hallelujah. Nang bek kong bel hi. Nang bek hong it hong angtang Pasian. Na lungsim khempeuh tawh na bia takpi hiam? Na hatna khempeuh tawh na bia takpi hiam? Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu, nang kong it hi. Amen. Hallelujah. Oh, tuni i takpi hiam, i Topa hopih dih hiam? I Topa mah hopih un, i Topa sung mah khatvei thaksak la dih hiam? I Topa sungah gualzawhna om hi. I Topa sungah gualzawhna om hi. I Topa sungah lungnopna om hi. I Topa sungah thathak om hi. I Topa sungah gualzawhna a dimin om hi. I Topa sungah daupaina a dimin om hi. I Topa sungah hatna a dimin om hi. I Topa sungah khatvei tha la dih hiam? I Topa sungah khatvei tha la dih hiam? Tuni na haksatnate hong cimkhia ding hi. Oh, tuni na haksatnate hong cimkhia ding hi. Na gualzawh ni Topa hong hisak ding hi. Topa mah nai in. Topa mah bel in. Topa sungah lungkim in. Topa sungah lungkim in. Topa sungah lungdam in. Topa sungah lungdam in. Topa sungah lungdamna in ka thahatna hi ci. Amen. Tuni Topa sungah na lung a dam hiam? Topa sungah na lung a dam zawh kei leh na tha hat lo ding hi. Tuni Topa sungah na lungdam photphot lecin na tha hong hat lel ding hi. Na kha tha hong hat lel ding hi. Tuni haksa na saknate hong tuisuak lel ding a, tuni na i leitung a zo tanu tapate hong Topa hong hisak ding hi. Amen. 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 Haksatna khuampi nong kantanpih hi. Mawhna le sihna panin kei na honkhia hi. Na hoihna tawh kei nong tuam hi. Dingna le hehpihna a tawntung nong pia hi. Topa nang na hoih hi. Tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zanin ken zaza nuam ing. Topa hong hopih in. Ka thahatna na hi. Nong angvanna na sialam khut tawh kei hong lenten in, kong lunggulh hi. Haksatna kuampi Topa nong kantanpih hi. Haksatna kuampi nong kantanpih hi. Mawhna le sihna panin kei nong honkhia hi. Na hoihna tawh kei nong tuam hi. Dingna le hehpihna a tawntung nong pia hi. Topa Nawkhumte za nuam ung Topa. Nawkhumte za nuam ung Topa. Nong angvanna na zialnam khut in kote thasak hi Topa. Nawkhumte in kote a ding tha ding hi Topa. Nawkhumte in kote a ding tha sak hi Topa. Leitung siavuante puahzat uh i sangin a khauhzaw nawkhum hi Topa. Nong angvanna na zialnam khut in Topa, leitung mipilte bawl thauvui thautangte sangin kote khamuanna hi zaw hi Topa. Na zialnam khut in Topa, leitung a om bomtangte sangin a khauhzaw dal zo zaw hi Topa. Topa, tuni nawkhum mah za nuam. Nawkhum mah za nuam ngei Topa. Na angvanna na khut mah kote in deih ung ngei Topa. Kote hong ompih in Topa. Kote hong makaih. Topa nang na hoih hi, tepih ding om lo hi, na awkhumte sum le zan hi. Ken zaza nuam hi, Topa hong hopih in, ka thahatna na hi, nong angvanna na zialnam khut tawh kei hong len den in. Topa nang na hoih hi, tepih ding om lo hi, na awkhumte sum le zan hi. Ken zaza nuam ing, Topa hong hopih in, ka thahatna na hi, nong angvanna na zialnam khut tawh kei hong len den in, kong lunggulh hi. Topa, leitungah aw tampi tak sangin ah Topa, nangmah aw bek mah za nuam ung. Topa aw, tuni-in ah leitungah khut tampi tak om sangin Topa, nangmah zialnam khut bek mah kote hong dal zo ding khut nei kha ka hih manin lungdam thu kong ko uh hi. Leitung nate Topa, ni khat ni ciangin ah maimang ding ahih manin, tuate sangin ah Topa, nangmah nambat khatna hong koih nuam zaw ung. Tuni-in ka lungsim hong sit inla, ka nuntaknate hong puahpha ta in. Nangmah hong siamsak in. Na deihna tawh kiton nuntaknate hong nei siamsak in. Tuni-in phatna, pahtawina, minthanna khempeuh nangman tang ta in. Amen. Lungdam in Jesu min tawh thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hello. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei. Amen. Nuam i sa hia guai? Nuam i maw taw, biakpiakna nuam ngiat ei. Ina Topa in ah tuni-in ah lamdang in ah ni thak khat hong musak maw taw. Bek tham lo in ah tuni pen i muh bangin ah bang ni hi phadiak a le? Children's Day, a naupangte Sunday nipi hi ngiat hi. Halleluiah. Ina amau zong lawp mahmah uh hi. Amen. Ina sia siamahte zong lawp mahmah. Den ciangah khauh pai mahmah hi tuni pen maw. Ina lawmte pen lawp lua, excite mahmah. A nervous hi lo maw. Nervous hi kong cih leh ahi lo, a nervous hi lo. Excite, excite ve tu tungah pen a kilehbulh maw. Amah pen a lawp ngiat. Halleluiah. Pasian kammal khong pulak ziahziah ding ahih manin ah. Ina lungdam ei guai, tua leh a dang tuni zong program tampi tak nei ahih manin ah manpha tampi tak a zang to ding. Halleluiah. Ina Topa ompihna tampi ngah khit ciangin ah tu kha i thubulphuh khatvei sim masa photphot diam guai, a lem diam? Mate a lian 9, Matthew 9:37 to 38. Mate a lian 9, 37 pan 38na maw. Tua ahih manin koi, kei nuang zui vo. Halleluiah. Tua ahih manin a nungzuite kiangah, okay, pan kik ni maw, hoih ei, hoih, hoih tuak ei. Ina, tua ahih manin Jesu in a nungzuite kiangah, an lak ding tampi om a, an lak ding tampi om napi, an lak a nasem ding mi tawm bek a om hi. Amen. Hih tawm khat khawl phot zen dih ni. Ina, an lak ding bang om cia leh tampi om hi. Ahi hangin a la ding pen tawm bek om hi. I ngaihsun ngei hiam? Kei bang pen bang khawng ngaihsun thei kiam khat veivei ciangin a tuamtuam ngaihsun e. A tuamtuam bang khawng ngaihsun kei kha ka hiam cih leh, tun gentehna hih i pawlpi gei-ah, hih takah suak ve maw, i vengte bang biakinn nih a kizom ahi ve. Ina, hih America bangah, ci ni maw, America koi veng, koi veng, yatkuat, veng khatah pen biakinn khat ta om lo, na om lo dih ahi ve. Ina, Malaysia khawng bang hi leh, Kawlgam khawng tawh hi, Malaysia bangah pen Muslimte biakna a neuneu ci mai ni maw, veng khat ta om loh phamawh dan khat a. Ina, hih hangah, hih takah pen biakinn pen veng khatah gen lo, a kizomna tawm om zihziah ahi ve maw. Ina, tapidaw tam, missionary tam, pastor tam, Pasian nasem tam, a pastor ta kei leh, missionary ta kei leh pen, amau ngiat ina online khawng pana Pasian thu a gen ziahziah pen tampi ki-om ahi ve. Tun ciang. Halleluiah. Ina, tampi khanlawhna hong om toto lai ding ci ni, tua pen i lunggulhna hi. In tua a piangpiang ta. Ahi zongah pen hih Lai Siangtho pen a kikhel ngei lo hi ina. A kikhel ngei lo hi cia, khatvei ciang i ngaihsut teh. A tua hi leh, mi biakinn tampi om, pawlpi tuamtuam om. Ina, Pasian nasem zong tampi kibehlap kei, Lai Siangtho sang khawng maw taw, a lomlom a zaza kah ziahziah, ki graduate om ziahziah. Tua hi leh hih an la ding pen bang hangin ah tawm lai takpi mah ding hiam cih khawng na ngaihsun hi, na ngei uh hiam aw? Ina, a mi za kimuithoh ziahziah maw taw, Lai Siangtho sang pen Kawlgam bang hi leh pen Lai Siangtho sang, Zangkong bang, Zomite Lai Siangtho sang bang pen, a lompi maw taw kisim zo nawn lo ci mai ni. In tua, a dimpi a dim e maw. Kum sima mi man ziahziah. Ahi hangah pen Pasian kammal Lai Siangtho pen man den mawk hi. Halleluiah. Bangzah takin ah Pasian nasem ding, ahih kei leh buh an la ding, buh at ding maw, an la ding bangzah takin ah kibehlap hangin ah a lak ding pen tamzaw lai hi ci mawk hi, Lai Siangtho in. Halleluiah. Ahi mah kei dih maw, tulaitak leitung bup hi population mi pen bangzah hi leh billion 8 val hi ta mawk ahi ve, billion 8 val. Hih Lai Siangtho a kigelh hun laitakin ah 1 billion khawng pha diam kigen thei lo ci ni maw. Ahi hangah pen tua hun lai-ah a man Lai Siangtho pen tuni man lai hi. Pasian kammal pen Lai Siangtho kikhel ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a la dingte a kibehlap zenzen hangin ah lak ding pen kibehlap zaw lai, tamzaw lai, a zah tampi a tamzaw lai hi. A diakdiakin ah, a mimal ngiat tawh khamangthang pen, khamangthang mah suak ve. Khamangthang a kibehlap pen Muslimte kibehlap pen ci maw. Ina service kibawl ciang, research kibawl teh, amau pen a Pasian um lo kibehlap cih ciang hi lo in ah, a mi ngiat kibehlap ahih ciang, a suak masasa Muslim mi pahpah ahih ciang, mi khat in ah, innkuan khat in ah, ta pen li le nga a tawm pen neih loh phamawh. Ei, i laka pawlkhatte dan maw. In tua ahih ciangah kibehlap ziahziah hih Muslim biakna pen leitungah a mi tawh khang hi ngiat. A mi tawh khang. Tua ahih ciang leitung bup pen amau luah ko luah ding hi ung a ci ve. A mi tawh luah sawm. Tuni ah Minnesota khawng thei dih viang maw. Minnesota khawng banah, a state bang ah e, sai tampite, public saite bang Walmart cih khawng pawlkhat ah pen voksa kizuaksak lo, Muslimte ne lo ahih ciang maw. Tua pen America hi aw. State khat le nih Muslimte dim ta, a governor-te, Mikangte in zo vet nawn lo, refugee ang lutte governor hi zen. Amah tamzaw in vote kisim hi mawk ahih ciang maw. Tapidaw pawlkhat bang pia lo lai ah, naingan ci hi, ei tawh kisai kei cin vote pia lo lai ciangah, ei a om sunsun tengin zo lo. Tua ciang Muslimte na hi, US ke state. Tua ciang tua nungkal, tukal sung suak ve, news no na za khau diam ah, Hamas-te khat Oklahoma om. Tua ciangah, hua state dangah kituah a kiman om hi ven maw, Hamas-te ngiat. Hamas ah tua Israel-te a thah nadingah October 7 hi a, tua a do a pai ngiat khat Oklahoma om ahi aw. Honpi khat bangzah i thei lo, tua a kiman a kitheih mana kithei in. En, news ang suak lo tampi zong na kibulai ding hi, ei state. Tua hi sungah pen an lak ding tampi om hi, halleluiah. Ina tua pen a gamla zong la ding hangah a nai zong lak kul ding hi, halleluiah. Bang hiam cih leitung bup pen khang hi. Ahi hangin ah tulai leitung mipil pawlkhat in le, bangci a leitung paizia pawlkhat tenah hih billion pen leitung mi population pen tam lua ahih manin ah nek le dawn pen kicing zo lo, kisupport zo lo, demand and supply kisupport zo nawn lo ahih ciangin leitung population mi pen a tawm theihtheih nadingin ah, mi a kiam theihtheih nadingin ah a ci-in ah, Lai Siangtho tawh kilehbulh idea tampi tak hong lut hi, scientist pawlkhat in. Hih Bill Gates te khawng a kipan mate. Mi koi ci le tawm thei ding, tua le tua hih om thei nek le dawnte ahi zong hih gas cih khawng kicing taka i zat theih nading ci mawk uh hi ve. Tua pen Lai Siangtho om lo. Lai Siangtho bang na cia leh a kikhel ngei lo Lai Siangtho na. Pai unla bang cia leh mi tampi pha un ci mawk hi. Halleluiah. Tampi pha ding Pasian deihna hi. Ahi hang hih scientist te dong, hih leitung paizia ten pen nu le nu kiteng, pa le pa kiteng, ta bangzah nei ding. A neih leh a muaisa bek e, hong suak ziahziah lo ding e. Tua ciah tua dan tuamtuam tampi, tua ciangin ah, dena i gen mah bangin ah, a mi tawh khang ahih manin ah, thu um lo khang ahih manin ah, ei tapi tawh khang i kisak phial hang pen, a um lo khang zaw ahih manin ah, tua pen an lak ding tampi om hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hih Lai Siangtho pen khial lo hi, khial ngei lo hi. Tua ciah tawntung a i theih ding ah pen, Lai Siangtho tuma kum 4000, kum 2000, kum bangzah hiam ahi zong, bang hun bang hun kigelh ta leh, a Lai Siangtho pen khial ngei lo hi, kikhel ngei lo. Amen. A tawpna en suk lai leh, tua ahih manin ci. Tua ahih manin ah, an a la ding a nei Topa in nasem tampi hong sawl nading thu ngen un. Halleluiah. Hih munah a nei kua leh, a nei Pasian, tua pen thupi mahmah, a nei pen thupi. Ong na maw, ina mawtaw i hawl ciang kua nei hiam, accident khawng i tuah ciang pen kua mawtaw hiam hi lian ahi ve. A hawl in hawl ta kei leh i min tawh register kibawl leh pen tua register te na mawhpuak hi lian. Ahi a leh, mawtaw accident ngei theih om di viang maw. Ina i zi na hawl phial zong, a kei lawmte nong kawm pan, i sungpa nong kawm pak phial zong ina accident kha zenzen leh pen, a mawtaw neite, ei thuman mahmah biakinn pai a thu i nget kei hanga, tua i mel theih hong kawm khatin DUI khawng, zu khawng na dawn e lang kiman leh ei tung hong tuk veve maw, a nen a tawm le a tam insurance tena liability. In a nei pa, a nei pen thupi, halleluiah. Tua ahih manin ah ei pen thu a ngen ding hi hanga, Pasian sawl dan a mang ding le langa, ahi zong a nei pa taktak pen Pasian ahih manin ah tua ama kiang pana tampi hong sawl nading mah na ngen un ci, halleluiah. Tua mah i neih lei lam khempeuh i sepbawlnate zong ei a hi kei, ei pilna i siamna hi masa kei. A nei Pasian a en, Pasian ei hong kawm pak hi a, tua pen en a pungsak hi le lang. Halleluiah. Talent tampi a metbawl hi le lang. Tua ahih manin ah hih nasepna pen, hih mission nasepna pen a nai zong tampi om a, tuate hong at ding hanga maw, tua a tam, a gamlate hong at ding hang. A tawpna ah, halleluiah, a tawpna pen buh i at ciangin ah guai, ina buh at ngei lo, buh at ci a thei lo tawm mahmah ding hang. Khangthakte nong thei veve ding. Ko bang Kawlpi lamah pen buh ki-at den e maw, buh om den, lo nei i cianga lo bek mah hi ina. Buh i at ciang pen maw, a buh khempeuh, i at khempeuh pen kine thei lo. Ahi a leh, tua pen pawlkhatte a thep om, pawlkhatte a si om, pawlkhatte a keu om, pawlkhatte a muat om. Ahi a leh, at pen a vek a at hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Tampi ki-at hi. Ahi zong pen tua a ki-at tampi ten bang kici a leh sunset ah, an gawina ah kigawi vui, kigawi zan ina, tua khit ciang bang kici? Kikhaihkhia hi. Halleluiah. Kisepkhia lai hi. Amen. Ina kha mangthang cia i mat khempeuh, piangthak kici khempeuh pen hong kisep lai ding hi. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Hong kisep toto ding, pawlkhat ten buh ngiam. Buh ngiam cina tawh, bang cia, mo a bang a kibawl maw, an lian a kihuan khol lo. I haksat ciang bang a buh ngiam nong an a kihuan ina. Kawlpi kim bang a pen ka neu lai bang ko haksa i cianga buh ngiam khawng pen an a kihuan. Tua ai kei leh moh khawng a kibawl maw. In tua ciang an sai a sunset pawlkhat bang thu nuam ai cia ko bang, amau an nen buh ngiam teng le buh si, a buh si ci mawk dia maw maw, a hawng teng. Tua pen dia no sep vo, a cian bangbang no ai hi cina tampi ngah zel kei vo, ka neu lai maw. I gen nopna bang hiam cih leh, buh pen an la kham a tampi la ding hi hang, mission na sem hi hang, sem lai ding hang, mi tampi tak piangthak ci ding hi, piangthak ding uh hi zong, ahi zong Pasian hong sit toto ding. Halleluiah. Kisitna om toto ding, tun hong sitsit hi. Leitung paizia en leng hong sit toto hi. Kua teng cian, bangzah cian ding hiam? Buh pen bung khat i at, bung khat zong kei vo, tang khat i at leh pen pi bangzah hiam? Bung khat zong cian lo thei hi. A taktak pen, a dangte pen a si, a thep. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih seppina, the Great Commission pen i sep ciangin ah pen tua om ahih manin ah, amen, Pasian in ah a buh a sit siusiau tampi hong piak nading pen thu ngen ngiat ding. Tua pen Lai Siangtho genna hi. I tan ciang Topan thupha hong piasak ta hen. Amen. Khutbetna tawh Topa tawh lungdam ko ni le. Amen. Ina tua le guai, tuni in ah mithak khawng kong mukhak lo khawng mukha hiam mithak? Halleluiah. Khutbetna tawh muak ding ei. Halleluiah. Pasuante numante maw taw. Pasuante numante na tu kik phot vo, den ciang sam ding. Halleluiah. Amau tawh kisai tawm khat ka gen nop om. Ai ve. Ina, a hun nang ciang gen lo, a kisai khol lo suak ai ciang maw. Amau om laitak ka gen nop pawlkhat om ai ve. Ina bang hang hiam cih leh, amau Australia pan mate. In Aussie pan ina, David zong Aussie pan maw, Aussie pan no nih bek suak ve maw, no teng thum suak ve tun, ei lakah. In Australia pan pai ngiat uh hi, amen. Ina, ka tui kiphumna pen, tui ka kiphumna pen, ka kituiphumna pen, Kawlpi khawng ah pen amah lui, tui a sian kia le pen, tui kiphumna pen, muka kizang e. Muka kisak in tua muka pen a bawng kibawl in tua sua tui kidim in ah tua tui kiphum e. Kawlpi lam khawng a maw. In ah tua pen kei ka kitui phumna pen amau zong thei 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 deuh deuh. Amau i ni, halleluiah. Pasuante i ni hi lo hiam maw taw? Na phawk lai uh hia? Om ahi ve. Tui bung ziahziah. Khua bang dam kei maw taw, ciling setset tampi tak. Khangnote khawng pai kei. In ah, a siate khawng pai. In ah, phalbi kuan lai lai vot vot kei in ah, a tuilum cih khawng lai hi, tuilum set om lo i cia maw. Vot kelkel a tuipuan sung, a tuipuan la vot ahi cia. Tuipuan pen kham lamah, ci mai ni, Kawl lamah pen. Nisa zong kizang, guahzu dalna zong kizang, tuiphumna zong kizang. Halleluiah. In tua pen amau inn pana kei kituiphum ngiat ding e. Amen. Tua pen angtang ngiat ding. Halleluiah. Amah pen Pasian a ding, amau pen pasuante innkuan pen Pasian a ding a sem ngiat. In ah a thupi ngiat hi. Amen. In ah a citak ngiat. In ah numan zong pen phuh a bang Kha Siangtho bang cia, Kha Siangtho a sang mahmah ci ni maw. In ah kha a tang ngiat hi. Amen. In ah Pasian up cita um ngiungeu thupi mahmah hite innkuan. Halleluiah. Tua ciang a tawpna ci ni hi amau vai a tawpna tampi gen ding tampi um ciang ka gen lo a phamawh khat pen khat om ahi ve. In tua pen lawmte in ah nang na mui ni, ni bangzah ni a ci in ah. Ka mui ni pen tua sakhi ka mat ni vaw ci se mema. Ka sakhi mat ni vaw na khawng tuat pak ning ei. Amah pen a sakhi mat tawm khat cawng e nuam pian e maw. A tua dan khat a pen Pasuante pen kei a dia bang cia special deuh hiam cih leh amah a tapa Hangbawi. Hangbawi pen ka lawm ngiat hi guai, ka neu a kipat. Sunday school kah khawm ngiat, Sunday school. Amau i thupina nu le pa thupi maw. Tuni Sunday school ni ahih ciangah zong a gen hing. In ah nu le pate in ah tate pattah zia a thupi zia, tate uh pattah zo ngiat, thupi ngiat, Sunday school kahsak den. Amau inn pen maw guai. Miuh tit hi lo hiam maw taw. A kuat tit, sorry, kuat tit. A kuat le a miuh kinai sam veve maw. In ah a thei khial ing. Kuat tit ahi ve, kuat tit i cih pen Saint Mary sang a nung hi in ah Kawlpi lam a theiten thei nu cin gamla mahmah e. Tulaitak a motorcycle cih om hi lo. Setbing tawh kipai hi aw. In ah setbing tawh hua RTC vengah hong kahto e. Khammangte in. In ah tua ciah ko vengah suak ve. In guahzu ta leh, khuadam ta leh, khuaunsia ta leh pen Hangbawi a tapa uh. Amen. In ah Sunday school pen pongman hong kah den. Piat ngei lo. Khat veivei ciang bang pen lawm nangte pet ko gel bek om e a khan ah. Ka siamah nu tawh ko gel bek. Khat in a khatna khat nihna i ziau. In ah tua dan khong tampi om. In ah tua khat kong gen nop la thupi khat om ahi ve. In tua pen bang hiam cih leh a kisial beng ci kei un la maw ahi maite. Tua pen bang hiam cih leh Hangbawi le kei pen ko khan ah pen a nasia pen hi nong ngai ve. Citak mahmah e, siamahte la it, Lai Siangtho la kin. Tua ciang ko laivuan pen kibawl den e, tun den ciang naupangte laivuan su kipia dia maw. In ah Sunday school te. Sunday school pen kum sima ko kah khawm den in ah. Amah a khatna, kei a nihna, ahih kei leh kei a khatna, amah a nihna, kileh den. Hangbawi le kei, kote gel. Tua hi ziau, a midang tampi om mah ta leh. Halleluiah. Nu le pa hoih nei hi mawk ahi ve. Amen. Nu le pa ten tate pattah siam hi mawk ahi ve. A ken amau ka phat hang, a kei dong a thupi mah ka hi ve hi lo hia leh. I ni maw taw. A kei a kipat hi keng, ahi mai, na kei le dong leu cin maw. Amau dong thei inteh. A khatna nihna khat sangsang ngah den a ko. In tuan ka gen nopna bang hiam cih leh Sunday school i thupi zia, tuni pen Sunday school ni hi, halleluiah. Nu le pate tua tampi mawhpuak om mawk hi. Tua pen a tamzaw lai den ciang siamahten maw taw hong awm sawn ziahziah lai dih lawp mahmah ang, halleluiah. In tua ahih manin ah a dang a zom i pai mana ci ni ei, halleluiah. Pasuante nupa hong pai dih ve ul hehpihna tak tawh kam khat kam nih ahi zongin ah kam khat i nih ciang i cih ciang bang kam lian mi sam ken cin maw. Minit bangzah hiam khat hoih na sak tan uh ci lel ni ei. Kong khiam lel nung ei, a sermon pi om tuan lo ahi teh. Khutbetna tawh muak ni ei. Pasian mizatte Topan thupha hong pia un aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawi ding khempeuh tang masa ta hen. Tuni hih biakinn kong lut cilna uh ka suah nungsang ka lut ngei lohna biakinn uh tuni a lut kha hi ung. Hampha mahmah hi ung. Topan thupha hong pia ciat ta hen. Bangmah bel thu tuate gen ding om tuan kei in ah lungdamna thu mah gen hi lel in hian sapa gen teng mah hi pah lel mah in cin maw. Tuni in ah hiah pawlpite tawh hih bangin a maitang kimu khawm in ah, no, kong kikhopkhop theihna pen uh Topa hang hi cih tua thu in ah gen ni in ah, a dang tampi gen nawn dah ni in ah, tua teng hi, lungdam mahmah hang ei. Halleluiah, Topa hoih lua hi, a tawntung in ah. A tate a dingin ah bangzah in a hoih hiam cih leh a lamdang pi a tun ah leivui lak ninphual lak pan hong lamto a hih ciang hong tun. Tate Topan a thakin ah thupha hong pia kim ta hen. Hih pawlpi pen Sia Thawng Kim in pawlpi phut a cih cianga ken Sia Thawng Kim cika Lai Siangtho sang kai ding a ci ka lungsim ah kei le kei kidongdong e. Ai ang aman a gen ciangin ah kum 17 ka kah ci mawk ai ve. Nasia mahmah ai ve. Tua ai cianga hih pawlpi bel a khangto mahmah pawlpi hi ding hi cih pen ah nakpi takin ah umin muang hang. Topa hoih hi a tawntungin ah lungdam hang a kuamah ciat. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Hong gen pha dingin hitak kong kikhop theih nading uh a, Taya Khan zong le hang bel Gothangte nupa hi pai. Taya Khan pi amau gel hi, amau nupa hi pai. Amau nupa thusiamna tawh hih pawlpite tawh hih bangin a ki-fellowship thei, hong kimu thei ka hih manun ah nakpi in ah ka lung uh dam hi cih ciang hi mai ei guai, lungdam mahmah hang ei. Amen. Khangno mel lai mah maw, lawmte gel pen. Halleluiah. A mel uh zong bel original ngiat a zong hoih uh in maw. Ina ka phatna hi kei amau nidang lai a mante khawng na en leu cin a tate khawng mang mikang tawh kibang kei ka lawmpa maw. Kei tawh bel kikhai zen. Mikang mang keukau kei. Ina Pasian thupha ngahte uh Pasian a ding citak ngiat sum kem ci khawng bang pawlpi a dinga a kihel ngiat uh hi Pasian ina thupha tua dan a pia hi. A sum tawh zong pia kik khol kei kha mah inteh. A yang pen nuntakna cidamna tawh maw tawh ina tun bang amau honeymoon a bang lele maw. Ina pai hialhial lel uh e. In hih thupha i cih pen tua khawng hi. A sumsa tam man zaw lai, halleluiah. A sum nei lo hi tuan lo maw, a sum la nei veve. Ina utna na pai thei cih khawng maw tawh. In tua kan bang nuam om niam, nupa kim hi lai ci ni maw. In tua hi ina Topa na thupha hong piaksak Pasuante innkuan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Pasian a ding mapang tun nang le kei zong Pasian a ding mapang hi hang, mawk suak lo ding hi. Pasian ni khat ni ciangin hong mawk koih lo kha ding hi. Amen. In tua diakdiak na naupangte, halleluiah. Naupangte tua thupha a bawlte, naupangte a bawlsiate pang cia le a ngawngah suang kikhih leh hi zaw lai ve maw. Ina suang kikhih ina tuisuk kikhiasuk leh hi lai ve. Lai Siangtho ah Jesu na gentehna maw. In hong pawto nawn lo ding. A pen la naupangte thupha a piate, naupangte Pasian tawh a kinai ding a semte pen a manpha pen a semte hi. Amen. Tua pen i teci hi a om hi. Amen. Ina tunin nang le kei zong pen a maban i zop ding kitangsam ta hi. Topa na thupha hong piaksak ta hen. Lungdam a ngai le guai. Ina tuni pen lawphuai mahmah i thalawp i maban tampi om lai hi. Amen. Ina bang sam masa pak ding hiam cih leh a dang i pai beh ma ina ci ni maw, a dang i pai beh ma ina naupangte hong ngaklah pian dih teh. Ina pawlsanna khat nei masa dia. Ina tua pawlsanna nei masa ni inla tua cia sumpi dongna le amah program dang kizom dih teh maw. In tua pawlsanna nei inla Siamah Lamnu le Nu Lamnu le Pa Mung Sen. Hehpihna tak tawh hong pai dih vo guai, halleluiah. Sia Kim in hong makaih ding hi. Siamah Lamnu a ciah Sia Mung Sen hong kisa thei lele maw. Telsiam nute, amen. Halleluiah. Hai le upate siate hehpihna tawh hong pai to vo. Pa Mung Sen bang cih tak ciah mel bang tuam dang kei maw tawh le va kei. Ina i mah Lamnu tawh kiten taktak teh i pawlpi mi ta mawk ai cia maw. Kiap lo phamawh i tai ve. Amah Aussie pan hi tengah Pa Suan i cih maw, ko a ding U Suan U Man ci uh ina. U Man U Suan ka ci uh ang kum 80 val i ei ni uh a maw. Nidanga kong gen ngei amau pen pulpit pana i khuapihte hong pai le ut sing zin hong tung le cia zin a zong ai ve mau. Ei ve zin a kihta pawl i cia maw. Mah ve zin zong ngiat, lan sung a set beng tawh U Suan in zin zong ngiat e. Ka zin ding va zong ning ci ngiat. Aina an ne ding a giak ding zong ngiat. Thupha ngah maw. Amen. Tua cianga ka khua uh a zong Khang Ham ah gamdang a tung masa pen amau nupa hi ve. Aw sia tun uh sawtpi. Ka neu lai bel hi sam ken ka theih zawh maw. Ka theih zawh. Amau tung masa in tun kumpi inah pension pia inah a vak hiauhiau leitung bup ah pai kawikawi uh ahi ve. Inah Aussie pan mah hi na hi zong maw. Amen. Hi zong thupha bungpi khat thalsa ang tung suak hi. Ahi zongin amah pen vai tampi tak tawh Aussie lamah va pai kik dinga a inn va zuak phot ding, a sep nop teng va sem phot ding, tua ciang Lamnu zong va pai lai ding, tua ciang hong pai kik ding uh maw. Tua ding ahih manin ah, ahi zongin ah thungetna a nuam ding a pawl ngah kiap phot aw kici ahi ve. Pawlpi mite thu kingetsak ciang min kilo maw. Tua lote bel ci nautang a kingetsak ahi ci maw. A min a kilo kha ding tai ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin na khut uh hih lamah hong zan unla. Topa in hih pawlpi ah Amau nupa hong zat semsem na ding ahi zongin ah, Topan thupha hong piaksa hih pawlpi zong amau a ding thupha i ngiat nading maw taw. Thupha pian thu ngetsak ni aw. Halleluiah, itna le hehpihna tawh kidim Topa, nangmah in ah aw Mungsen ahi zongin Lamnuai zongin pumkhat suahna nong pia a, nong itna, nong hehpihna, nong ngaihna Topa kote nong kilangsak a, tunin khat le khat gamlapi ah om hi ta le uh, ki-it kingai-in kizuan in ah, nangma mai-ah Topa kitenna bawlin, tu-in hih Tulsa Hosanna Mission Church pawlpi ah kote tawh khut kilen thei dingin Topa lungsim khensatna le lungsim phaltak tawh Topa hong ki-apna uh hangin, tuni-in ka neihna zakhom i Jesu Khazih min tawh ka sang hi. Topa aw, pawlpi a ding thupha in na tapa hong bawlsak inla, amau mahmah zong Topa pawlpi a ding thupha bek kenla, pawlpi mahmah zong amau a ding thupha nong bawlsak ngiat ta in. Topa, amaute nuntak sung tawntung na min le gam a ding a kizang thei na mizatte, na nasemte innkuan suak ta uh hen. Aw, suan le khak zong piaksak inla, nunnuamin nungta in ah, tawldam takin Topa nangman hong pai kik ding a ngak na tate hisak ngiat ta in. Tunin lungdam takin Hosanna Mission Church pawlpi in Jesu min tawh ka sang uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Topa in thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Pa Mung Sante, welcome a ngei, Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Sama Lamnu tawh, amah pen hong tun ma, mopawi bawl ma pek na tawm zong thungetna deih taka nei cianga, kei bang a lut khin lo maw le ci phial e maw. Ina, oh, ci ina, bangbang hi ta leh pen, i thungetnate Topan dawng maw taw. Ina zong kituak sang ei, zong kilawm sang maw taw. Ina mopawi pen nuam, ina thupha om ei. Halleluiah. Nek le dawnte lah lim program khempeuh amau hih ziau, ei dangteng kon lawh lo. Tua zong bel ah mi mawkmawk, mi maimai hi thei dih kei maw, amau na hih ziau. Ei sep no bang i sep dih om lo, hi le ei bang tu hi dian, vakvak lele maw. Tua ci dih ven maw. Ina, amau hih sa vive ready sa nam lai cianga thupi sa ing, hih pen etteh huai maw. Ka gen nopna pen a dang kisa, huhna kisam om leh sem lo dih cih lam hi lo zaw na, ahi zang ina amau pen tampi tak Pasian ina pilna siamna pia ina hih nupate maw taw. Ina tampi tak na van zo ahih manin Topa na thupha hong piaksak ta hen. Suan le khak tampi zong piaksak ta hen. Halleluiah. Amen. Ina thuzaksakna cih kei lo hang ina khat kong behlap nop a. Ina tuni zingsang maw, gamla pan hong pai Dalnote innkuan Topan thupha hong pia hen aw. Ina special day deuh ahih ciang maw taw. A dang a la gamla pan hong pai kha om le zong kong lawh kha kei hong theisak un la. Ina Pa Kim zong hai, amah bel inn hi tak ina. Wa Pa Khaite wa inn hi wa tak e. Ina hi zong ina Pa Kim zong lungdam mang e. Amen. Amah hong khangno suak kiukiu e. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta, lungdam mang e. Special day maw. In, tuni ka gen nop khat lai pen bang hiam cih leh, tu zingsang a Nu Huai ina, koi ding vo cin, ya sia teng cin, lai bong pia, siamah teng cin, a Sunday school lam teng cin, lai khat tang pia. Bang dan ia cin a. Tua pen thupha bawlna ci maw, halleluiah. Lukhut lungdam hong kopih dih vo. Amen. Ina, siamah teng banah a kei na tawmin zong ngah lai veng aw. Halleluiah. Kei na tawmin zong ngah ngei. Ina, kei pen ka ngah nawn kei zong a kicing khin lo ta e maw. Halleluiah. Ina nung ina, pawlpi mite, pawlpi min tawi zong maw taw, pawlpite nong siate pahtawina kial ka hih manin ah, thakhat a pen dim kei e. Halleluiah. Dim kei hi mawk ahi ve. Dim mau kei e maw. Eng vat e maw. Ate, nuntakna om maw. A thu dangin na ngaihsun kei vo, eng lian. Eng kigen nopna pen maw, nuntakna, halleluiah, Topa na a lamna thupha hong pia mawk ahi ve, halleluiah. In tua i gen nopna bang hiam cih leh, sia, minister, pastor appreciation day a maw taw, piakkhiatna, pawlpi minte zong, mimal tawi zong, a van tawi zong, a paak tawi zong maw taw, thungetna tawi zong a piakkhiatna a nei mimal khempeuh pawlpi min ahi zong Topa na a zah tampin thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo ina sia siamahte pahtawina hong piaksak maw. Aw, Pa Khaite, Nu Huaite innkuan maw taw, Dalnote innkuan a zah tampin thupha hong piaksak sawnsawn lai ta hen aw. Ina siamahte zong a kipia thei hi cih khat tua pen a thakin a phawk nge ken. Halleluiah. Hong na piaksak un cia hong ngetsak sawn bel keng in maw. A kipia thei na hi mawk vele cih ken phawk lian e maw. Aw, good idea hi ei. Halleluiah. Paul ina nasep hoih ding pen cimtak kei un a ci dan a hoih ahih manin a cimtak lo ding. Halleluiah. Topa na thupha hong piaksak ta hen aw le. Kuaituai le naupangte i sap theih nadingin ah sumdongna khat nei lailai ni ei. Halleluiah. Sumdongna nei tua khia amau hi pan ahi ve. Ina den ciang hon piak a om lai dei cia maw. Ina amau pen tuni pen a ngai ding ngiat, a gen ding ngiat amau ni ei cianga sawtpi ei tawh om khawm hi. Halleluiah. Ina tua ahih manin ah a dang tampi gen nawn lo in ah piakkhiatna adingin ah ken a thungetna hong nei ding hi. Halleluiah. Ina sumpi dong dingin ah a kiseh upate hehpihna tak tawh hong paisak un la. Tua ciangin ah sumpi dong sungin a kipanin ah Sunday school te in ah program maw. Ina church club, church club, church club, tua pen amau hong sa ziahziah, hong lam ziahziah ding uh hi. Amen. Be ready. Halleluiah. Be ready for it. Ina thungetna tawh ap ni maw le. Vangliatna hehpihna tawh kidim kong biak Topa, nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Nangma nong hehpihna thupha ten kote in kicing a Topa, nangman kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat Topa nangman ah nong kithuahpih a, nangman nong piaksa cidamnate, nangman nong piaksa nuntaknate, nangman nong piaksa inn le lo le Topa sep le bawlte hangin ah ka lung uh dam hi. Nangma hehpihna phan ah lungdam thu kong ko uh hi. Bek tham lo in Topa nangman ah tuate lak pan nangma adingin ah Topa, aw, nangma kong ap kik uh sawm a khatte ahi zong Topa, bek tham lo in Topa citpiakna nangma tawh lungdam koh kiknate a kipan Topa, building ading ahi zong, mission nasepna ading a kipan Topa, aw, piakkhiatna nam khempeuh hangin ah ka lung uh dam hi. Hong piakhia mimal kim ciat tawh a zah tampi thupha hong pia nangma kamciam teng tangtungsak ta in. Mimal tungah Topa khalam taksa pumpi lungsim cidamna, gualzawhna, mapai daupai cih theih nopsak thahatna teng piaksak inla nangma maipha hong musak ta in. Nangma tawh lungdam thu kong Jesu min suang nangma khut siangtho kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sunday school te khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Halleluiah. Church mother in a church hat clap, man, that Suge every color purple coming back clap. When that whole week beat you up and stress you, but you hear that organ playing, it remind you of your blessings. And on another note, she just hit another note. Chills down my spine, got me crying, make me overload. You don't know about it though. Old school church hymns, deacons get the humming, now the drummer finna burst in. Lordy, Lordy, Lord. Can you hear me now? Church clothes, sweater, you don't care, you just get it now. Testify how he made martyrs out of these fathers and rose up all of his daughters to glorify him with honor. Man, I swear Thomas Jones with a head did. Now it's flying everywhere, she don't care what her head did. She an egg, yeah, caught up in the air, yeah. Probably why she clapping like Jesus just reappeared. Give me that God Almighty, that good old gospel, that old school doctrine. Give me that truth for the body, ain't nothing new about it, but it still wanna pop. Church clap, let me hear the church clap. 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 I wanna be the type of dude to get the Lord on his feet. I wanna do the type of shows that the Lord wanna see. What I mean, if I can make the whole church clap, but ain't a clap in the heavens, then that clap, that's a clap, clap. For the sun. Church, church has been clapping their weak sermons, leaving the weak hurt, no one changed by Sunday service. We need discernment, check what you be affirming, 'cause the church can be full of members but empty in conversion. Preach the gospel and stand back. Look for changed lives, not for hand claps. Love people well, oh, they can't stand at the church, just the church with the words where we stand at. All right, stay right there. Tun Show Me Your Ways group song hong lam lai ding uh a vek un maw. Okay, stay right there. Tua nai lo ding. Show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. Show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. I trust in you, Lord. I trust in you, Lord. I trust in day by day and step by step. My hope is you, Lord. My hope is you, Lord. My hope is every heartbeat, every breath. I trust in you. Oh, show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. Show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. I trust in you, Lord. I trust in you, Lord. I trust in day by day and step by step. My hope is you, Lord. My hope is you, Lord. My hope is every heartbeat, every breath. I trust in you, Lord. I trust in you, Lord. I trust in day by day and step by step. My hope is you, Lord. My hope is you, Lord. My hope is every heartbeat, every breath. I trust in you. You know I do. I trust in you. I trust in you. I trust in you. I trust in you. I trust in you, my Lord. I trust in you. Stay right there. No tuak nai lo ding. Okay. Kimsak ven ni. Kim Van a mai hong neu leh hiah. Paunak a lian 22 a neu 6 gen ding maw. No mic nei lote na ngaih mahmah gen ding. Kim Van in a mic len ding. What is Paunak 22 verse 6? Naupang khat. Start over. Let's start over. A ngaih zaw in gen ding maw. Paunak a neu a i. Paunak a neu 20, a neu 6. Naupang khat a neu a i, nampi mai, those I will drink. A tear to ring, ma pi no no ding hi. Siam thei lua, tun Siamah Lam Nu le kei class te tuak vo le, ya, Siamah Lian Bawi, Lun Bawi te i class om ding maw. A tapa min tawh lo den kei meng. Goi. Stay right here. I might be small, but my God is big. Ci ding maw. All right. Here, Sensum, go to the back. Go to the, Sensum pen ya Kim Van ge dingsak ni. Alright. Guys, can you guys, actually, no. Gando, can you move a little bit? small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than an A, bigger than a tree, bigger than a whale deep down in the sea, bigger than a bully and anything that's woolly. He is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a mouse, bigger than a house, bigger than a plane, even bigger than a train, bigger than my worry and anything that's fluffy. God is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Good job. Next, Siamah Lamnute class, Bible verse. We're next. Get closer, guys. Get closer to the front. A mai ne lai vo, mai. Yep. Sangpu, mai a pai lai. Nuampil, mai ne lai vo. Close to the mic, please. Muanmuan. Waka. Okay. Okay, my class, get up there, please. Yeah, Siamah Lamnute man tang tuak vo le. Remember 1 Corinthians chapter 13, verse 1 through 13. Tang 13 dong hong gen ding hi Manglai in. La Korin masa a lian 13, a neu 1 pan 13 maw. Itna thu. A mai hong ne lai vo. Get closer here, please. Yep. A nai, a nai ah, dal no hiah, hiah. Okay. Closer, please. A little bit closer. Yeah. Okay, a nai hong ne lai ve vua. Closer, Eden, closer. We need to hear you loud, loud and clear. Yep. Good job. As loud as possible, okay? The back. All right, 1 Corinthians chapter 13, verse 1 through 13. If I speak in the tongues of men or of angels, do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have We know in part, and we prophesy in part. But when completeness comes, what is in part disappears. Like a child. When I became a man, I put the ways of childhood behind me. For now we see only a reflection as in a mirror, then we shall see face to face. Now I know in part, I shall know fully, even as I am fully known. Now, One more time, louder on verse 13. And now, these three remains. But the greatest of these is love. Job, good job. Stay right there. We're gonna dance. He has won, okay? So don't know, mic happy, I don't happy. Here. Can you pass me, Simon? He's the chosen one, he's the champion, the winner for all time. With me to the end, Jesus is my friend. He's always by my side. Anything I face, he will be my strength. I'm his and he is mine. I'm forever free, nothing's stopping me, because he gave his life. Shout it out, it's not over. I am more than a conqueror. With Christ in me, I have the victory. I win with him, I win. He's the chosen one, he's the champion, the winner for all time. I'm forever free, nothing's stopping me, because he gave his life. Shout it out, it's not over. I am more than a conqueror. With Christ in me, I have the victory. I win with him, I win. Nothing can stand against me. Nothing can hold me back. I know that God is for me, and he has won. He has won. Nothing can stand against me. Nothing can hold me back. I know that God is for me, and he has won. He has won. Shout it out, it's not over. I am more than a conqueror. With Christ in me, I have the victory. I win with him, I win. With Christ in me, I have the victory. I win with him, I win. Siam lua, siam lua. Good job. All right, come over here. Hong tuak vo leh, Siamah Lamnute class. After Siamah Lamnu's class, we're gonna go back four group. Kim Kim and her group will dance after this. Kim Kim te lawmta teng den ciang lam ding. Hia Siamah Lamnute class lam sak phot ding. Siamah Lamnute lam khit ciangin ah HMC Kids video clips pen maw, hehpihna tawh media ten na ready thei leu cin. Activities hi na teng ahi zong. Tuate hong lak ding. Okay. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation. People from every nation and tongue. From generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Come on, say, you are good. Lord, you are good, say. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Come on, don't stand around. Get involved in this. Say, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Yes, Lord, yes, Lord. People from every nation, every nation, generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Come on, shout it. And you are good. So good, so good, so Put your hands up, say, you are good all the time, and all the time. You are good, yeah. You are good all the time, all the time. You are good. Say it again. You are good all the time, all the time. You are good. Yeah, you are good, yeah. All the time, woo! All the time. You are good. If he's been good to you, lift up a shout and praise. Alright, good job. Siam thei lua. Alright, next. Kim Kim and her group. Let's go. Lam ding uh pen, I Thank God. Tua khit ciang video clips hong ni maw. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul. but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So, so long to my old friends. Burden and bitterness, you can just keep it moving. Hey. No, you ain't welcome here. From now till I walk streets of gold, I'll sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back home. Oh, he picked me up, turned me around, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior. Oh, I thank God. Oh, I thank God. Oh, I thank God. Oh, I thank God. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Siam lua, siam lua, siam na sa uh hia? Ok. Na sa lua, tun video clips honna nei ding ina, tua khit ciang siapa, Sia Sian Pu ina maw, stage tungah hun hong la to ding ina, ama i video bawlte tawh i Lai Siangtho letsong piakna nei suak ding. God gives us blessings every day, fruits and sunshine, time to play. We give him back our very best, won't settle for anything less. We wake each morning with a smile, ready to go that extra mile. Hearts filled with love and joy so bright, we let our actions show his light. First fruits we bring with open hearts, each good deed a work of art. For God who loves us endlessly, we give our best so joyfully. Helping hands and kindest words make his love fly like the birds. When we share and when we care, God's love shines everywhere. So sing a song and dance along. In God's love we all belong. With him guiding every step, we give our best with no regret. First fruits we bring with open hearts, each good deed a work of art. For God who loves us endlessly, we give our best so joyfully. Oh, we give our best so joyfully. Well, the thief comes to steal and destroy, to take away our hope and our joy. But the risen King Jesus has come to give us life forevermore. He has come. Shout it out loud. I gotta say it out. I have abundant life in Jesus. Jesus, I have abundant life, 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 life in Jesus. Life, life, life in Jesus. His promises have all been fulfilled, and I've no need to worry or fear, because my sin has been nailed to the cross, and now its power is gone. Now the old me is gone. I gotta shout it out loud. I gotta say it out. I have abundant life in Jesus. Jesus, I have abundant life. I gotta shout it out loud. I gotta say it out. I have abundant life in Jesus. Jesus, I have abundant life, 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 life in Jesus. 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 Life in Jesus. Life, life, life in Jesus. Life, life in Jesus. Life, life in Jesus. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hiam o? Naupangte zong nuamsa maw taw? A nuam hia? Naupangte bang tha ngah hiam cih leh, naupangte in ah amau lim mah en kik a, tua a thangah pen ken tha ngah kai ve. Halleluiah. In ah amau thangah pen i et ciang ei tha ngah zaw e maw? In tua hi in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen o. In ah lungdam a ngei, tu in ah a kizom in ah program a pai toto lai ding in ah video, den a i music te khawng zak nop i sa lel hia, lemlel maw taw? In ah lemlel sensa om lo e maw? In ah kuamah kikawpi lo, ei bawl tawm ngiat hi. In ah ei bawl tawm ngiat maw, ei bawl tawm hi. In ah tuamtuam tawh kibawl hi maw? In ah tua bang phawk hiam cih leh, tun ngiat na i keyboard te khawng in, i keyboard te khawng zang a Pasian min kiphat ahi ve. In ah worship kibawl ahi ve, ahi a leh. Ahi a keyboard bek in ah, a keyboard bek in ah la sa thei hia? Sa thei lo. A drum te bek in ah Pasian a phat thei hia? Phat thei lo. Bang hia? En i zat ciang a Pasian min a kiphat thei pan hi. Halleluiah. Tua mah bang computer te, AI te zang a pen music a kiphuak hi maw? In tua ciang a sia lo ahi lo, i zatna tawh kisai lel maw? In AI hi ta kei leh, hih sabuaite hong Pasian min a phat hi tuan lo, en i zat ciang Pasian min a kizang hi lel ahi ve. I nuntakna, nang le kei nuntakna mahmah zong pen Pasian a ding a en i kizat ciang a pen Pasian a sem suak hi ve. Halleluiah. I tan ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen o. In ah tu in ah zom a pen bang om lai ding hiam cih leh, zom toto ding in ah, video clip khat hong bawl leuleu in ah, tua video pen sensa om lo mai zel ei. In ah cartoon i bawl masak hi in ah, deih zong bang khol lo ding maw, ci mai ni, tua ta pia hun bel tampi bei veve ci ni. In ah lim khat i bawl ni hun la veve maw? In ah hih i muh ziau khat a yang a pen amah hun tampi bangzah hiam khat kibawl kul e maw, edit khawng bawl kul veve maw? In tua ciang a hi in ah naupangte a ding in ah amau muh nop theih ding khala tawh vek a kikawp bawl maw? In tua ding in ah naupangte i Sunday school Day pahtawina in ah, Children's Day pahtawina in ah video clip khat hong kihong leuleu ding a, tua khit ciangin ah letsong piakna hi ding hi. Tua letsong pen Lai Siangtho kipia ding hi. Amen. In ah tua pen den ciangin ah a kicing zaw in ah gen lai ding hi hang. Tu in ah video hong leuleu ni le. It was Sunday school day at Hosanna Mission Church. The room sparkled with excitement. Teacher Grace greeted the children, explaining, "Today we'll learn how the Bible is a lamp that helps us walk the right way." Daniel, a curious boy, asked, "But teacher, how can a book be a lamp? It doesn't even have batteries." The class laughed. Teacher Grace smiled, opened her Bible, and read aloud, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Psalm 119 to 105. That night, Daniel dreamed he walked through a dark forest, unable to see the trail. A small lamp appeared. This is not very bright, yet showing just enough light for one step. Daniel picked it up, whispering, "Wow! The lamp helps me see where to go." He remembered his teacher's verse. "This lamp is like the Bible," he realized. "It helps me make good choices every day." As Daniel walked, he saw an easier-looking road. But lifting his lamp, he saw a broken bridge hidden in the shadows. "If I didn't have this light, I could have fallen," he gasped. A gentle voice said, "My word is your light, Daniel. It keeps you safe and shows you what is right." Daniel smiled. "God's word doesn't just tell stories. Right," he realized. "It tells me how to live." Soon the lamp glowed brighter, and Daniel saw a beautiful hill ahead. He walked toward it with joy. "This is what the Bible does," he thought. "It helps me see the next step, that's the lamp, and gives me hope for the future. That's the light." He prayed, "Thank you, God, for your word to guide my life." When Daniel woke up, the dream felt real. He hugged his Bible, smiling. "Lord," he prayed, "help me read your word every day." At church the next morning, the children lifted their Bibles high, saying, "God's word is our lamp and our light." Teacher Grace affirmed, "Kids, when you read your Bible, God shows you the right way, helps you in hard times, and fills your heart with his light. So kids, never forget, the Bible isn't just a book. It's God's light for your life." When the world feels dark or confusing, open it. Read one verse. God's word will help you take the next step and keep your heart bright with hope. All the children cheered, "God's word is our lamp and our light. Your word is a lamp to my feet and a light to my path." MC Kids. Halleluiah, halleluiah. Amen. A mu nop hia? Do you like it, guys? Yes. Okay, we create it, right? You guys create it. It's just for you guys. Ina tua pen ama online a om nai lo. No, a mu masa pen nai ve. Ei teng a mu masa pen e maw. Nidang khawng ciang i naupangte khawng nana click na share kei di ve. Ina hi na. Tutung pen i focus pi pen, naupangte pen kum tung a kipan pen Lai Siangtho pen kibulphuh ngiat hi. Halleluiah. Pasian kammal Lai Siangtho. Ina i gen zel mah bang ina sia siamahte na deihtan a gelna ong nei uh ina hih naupang khempeuh na Lai Siangtho pen amau a ngiat a personalize ngiat ding. Halleluiah. Ina Lai Siangtho pen no zong thei ding ve. Lai Siangtho na ngah masak, na neih masak uh pen bangzah ta na manpha kisa hiam maw taw? Bangzah ta thupi kisa hiam? A Lai Siangtho zong tam man ahi ve. Siang gen leng maw? Pawlpi min tawh 700 khawng bang hi ina i lei pen a kicing lian cih dan ahi ve. Val het lo. Ina dangte bang a kibehlap kul cih dan hi ina. Cihnopna pen Lai Siangtho pen a sum zong manpha. A yang ina a sum sang ina ama i thu pen manpha zaw lai. Halleluiah. In tua a manpha ngiat pen naupangte na amau min kigelh ngiat hi. A bu tungah. Bang hiam cih leh Hih a bu ngiat pen amau ding personal lak ngiat kei a hi, hih pen Pasian kei a ding a hong piak kammal hi ci a, amau personal a ding a lak ngiat ding deihsak hi hang. Tua mana pen fund sum tampi tak a bei hangin ah hih pen a bul i vaihawm hi, halleluiah. Ina hih bangin ah vaihawm theihna dingin ah pawlpi upate, pawlpi siate mah tawh, ina pawlpi bup in ah i piakkhiatnate hi a, i a teng mah hi, ina i tate a pia hi hang. Hih dan a tuam in ah, hih dan a i piak ciang a pen i deihna le lunggulhna tampi om, bang hiam cih leh amau lai i simsak ciang a version tuamtuam zong om cio maw. Naupang uliante a ding bel version tampi a kibang lo tampi sim leng hoih maw, i study bawl i cia. Hiang naupangte pen amau khat khawng simkhawm leh, aw, simkhawm thei cia khat le khat kithang a maw. Tua cia amau ding a neu lai ciang a khat hi lel ding, simkhawm ding, tua a version kibang ding cih tua thong deih maw. In tua ciang a hih a Lai Siangtho ngiat pen amau Lai Siangtho a tungah a kilam pawlpi ngiat hi hang, halleluiah. Kha Siangtho humopna tawh, vangliatna tawh pen a gualzote ahih manin ah hih Lai Siangtho pen naupangte na khat ta a kipia ding hi, free ngiat hi. Amen. Ina tua hi ina tua ding ina den ciang ina Lai Siangtho hawmna om ding. Ina tua ciang ina letsong piakna zong om ding maw. In tua ahih manin ah Lai Siangtho piakna pen pia ziau nuam lo hi hang. Hih Lai Siangtho pen manpha mahmah hi, den a i cartoon sungah i muh mah bangin maw. Amau naupangte amau nuntakna neu lua ci kei un. Amau cia, ei zong amau cia i phak lai-a i simsim teng tu ciang a kikhom hi siang gen leng maw. In tuan amau pen ni khat ni ciangin ah, a lau uh ciangin ah, guah khun khua hoih lo a lau hun ciang, ahih kei leh sang khawng man din khua dang, mun dang, state dang khawng pai ciang, gam dang khawng pai ciang pen tu laitaka hih a Lai Siangtho Pasian kammal a simte uh, a sinte uh pen a nuntakna a tawntung a kikhom ding thute hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen nak manpha mahmah ahih manin ah thupi sim mahmah, serious mahmah ahih manin ah thungetna tawh apna nei ngiat ding. Halleluiah. Ina apna nei ding, dedication bawl ngiat ding. Hih a laibu bangci a nei cih ciang hi lo ding maw. Ina sim ngiat ding. Tua ciangah bangci le a zomah nuntakpih ngiat ding. Ina hiang hih Lai Siangtho pen hoihta kepsak ding hiang nu le paten zong maw. Ina hoihta kepsak ding cihte i theihsa mah bangin ah hoih kep lua kisa in ah kum khat kum nih ciangah thak sinsen lai cih khawng mel maw tawh. Bangci a sim lo khawng zong kithei maw. Singkuang sungah kem suak in ah kisim lo ahih ciangah kutu zawk kum khat kum nih ciang a thak bang sinsen lai cih zong pen hi tuan lo. Ahi zong a lah lui suah kei in ah i sim hang hi lo a maw. Hoihta paisuk paito a in ah tua hang a a lui suah ding zong deih tuan lo. Ahi zong in ah i genna pen bang hiam cih leh hih pen a lui dong, halleluiah, simsak ding, sim ziahziah, lemsaksak ding, simsaksak ding mah hi hang. In a naupangte Pasian kammal pen vanglian ahih manin a tawpna a sim thei nai lo naupangte in a tawm pen Lai Siangtho pu pen lemlem ding uh hi. Halleluiah. Lemlem ding, thupha om ding hi Lai Siangtho pen Pasian kammal hi. In tua ahih manin ah hih Late sungah maw tawh 119 le 105 ding ah, i lawmte le i naupangte i sim mah bangin maw tawh, in ah nangma thu pen, Pasian kammal pen lam hong lak bang cia leh meivak bang hi a maw tawh, ka paina ah khuavak ahi hi ci maw tawh. Naupangte a dingin ah, a diak dingin ah tun nuntakna kipanpan ahih manin ah amau neu lai a nuntakna pen khuavak tampi kisam hi. Amau dingin lam man tampi kisam hi. In ah i gen deih zel mah bangin ah, Paunak lian 22 a neu 6na sungah maw tawh, naupang khat bang cia leh a neu lai in ah lam man tawnsak lehang a teek dongin ah lam pial ngei lo ding hi. In ah tua hi man hi. In ah tua pen i bulphuhpi hi maw tawh, i bulpi hi. In ah ahi zongin ah pawlkhat, naupang pawlkhat pen deihtan lam man tawnsak napi, Pasian thu tawh pattah napi na hiang a pen a pial khawng om thei e maw. In tua hi leh dong dih ve. A tua leh a totna uh man kha lo hiam ci thei kha dih hiang. Hi lo hi. Satan in pen ama nasep a tavuan a ci lua hi. Bang hiam cih leh piancil a kipat pen Pasian nasep khempeuh pen langpang ding, susia ding, bawlsia ding, that ding hi lian. Johan lian 10na sungah pen thu gu ding, that ding, susia ding hi ngiat hi. Ama Pasian sep khempeuh langpang ding mawk hi. Pasian he a cih pen he lo ci ding. Pasian in ah mi tampi ki, go and multiply, mi tampi pha un a cih pen mi tam lua hiang. A kilehbulh ta mai maw. In tua Satan ama nasep a ci. Bang hiam cih leh Satan pen i mu ngei lo dan hi leh kilawm maw tawh ahi a. I mu khol lo dan ahi ve, ei dan hi khol lo. Ei bel i mu, in tua ciang tho, gilkial, an ne kik, tua ciang tawmkhat tawng a, i mu suak leuleu maw tawh. Na sep kuan, tua ciang a, tawl i ciang a, an ne, tua ciang i mu. Hi dan a kipeipei maw, ei bel. Ei Satan pen na, i mu khol lo dan ahi ve. Tua ciang man na zongzong e maw, Jakob sung a gen mah bang, na zongzong tua ciang. Tampi tak hi, dena i gen mah bang, buh a ki-at khempeuh na tawm pen, a vek a pen, a limci hi lo maw tawh, pawlkhat a A keu bang mah banga i naupangte, i khangthakte tampi tak i pattahsate na tawm zong pen tampi tak Satan hong nawngkaisak kha ding. In ahi hangin ah ei lam pana pen sem lo ding lo, sem zaw kan lai ding cihna hi. Amen. Hih Pasian thu kammal tawh pen deihtak a nuntakna vuah khel dinga, thu la ngetsak dinga, nu le pate zong hanciam ding, sia siamahte zong hanciam dinga, siate zong hanciam ding, makaite zong hanciam dinga, ahi zongin ah hih kammal pen i bulphuh ding hi, a kikhel ngei lo Pasian kammal hi. Tua hi manin ah hih apna le thupha piakna ahi zong naupangte a ding, apna ngiat mah tawh thungetna tawh amau nuntakna a khel Lai Siangtho a i theih nadingin ah Sia Kim in ah thupha piakna le aman a gen nop bangbang suak taktak in ah a genna khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Naupangte a ding mah tawh thupha pe nuam hang ei maw? Bang hang hiam cih leh hih naupangte pen kei bang thungetna ka neih det pen pawlpi naupangte ni khat ni ciang USA gam a dia mi muanhuai ding. Mipil mawkmawk hi lo, mipil tampi tak om napi in mipil tampi takte in Pasian lehdo mah tawh. Ahi hang amau pilna ngiat pen Pasian minthan nading hi ngiat ding. Tua ciang ei zong i kepsiam ding thupi mate. Hei, tate pen Pasian hong piaksa i takte ei zong i kepsiam ding. Hih tengah pawlpi ah zong makaih siam ngiat ding hi hang. Sia siamahte zong tawl mahmah ding uh maw? En i hawmthawh pongmawk hang. Siam mahmah uh in ah Topa in thupha hong piaksak in ah, tua naupangte zong Lai Siangtho tampi thei uh hi. Lai Siangtho tangthu tampi thei. Tua teng mah tawh kinungta to a, kikalsuan to in ah, tua mah in eite hong build up ding, hong puahpha ding mah tawh. In ah, hih naupangte pen thupi ka sakna ah, thumang zong thumang uh hi. Amen. Lai Siangtho thu tampi tak na thei khin in ah, thudot zong hat uh hi. Thu dongdong mai maw? Tuate pil nai ve. Thudong ngei khol lo cihte pen bangmah ngaihsun lo cih nai zaw maw? Thu dongdong cih pen thu tampi ngaihsun cih nai ve. Tua ciangah ni khat ni ciang i muan mahmah, i suan mahmah dingte hi. Amen. Ei sungah PhD bangzah om ding kigen thei lo. Scientist bangzah om ding kigen thei lo. Tuate khempeuh a pilna uh tawh Pasian thu pen hong proof ngiat ding uh hi. Tua dingin ah um ngiat hang zong thupha pia in ah thu ngetsak ngiat ni mah tawh. Khai le i vekpi in ah naupangte a din mah tawh ding ngeingai dih ni ei. Na kawk manman uh kawk unla mah tawh, na khutui lamah zan unla. Naute, ding vo, ding vo, ding vo. Hiah, na nu na pa lamah nga vo. Mitsi ding maw, thunget ciang mitsi didia ding, Topa thupha hong pia in ci ding maw. Thungetsak ni. Hih teng peuhmah a lamdang takin Topa in ah leitungah a khu vangvangin hong zatsak nading maw. Thupha pia thungetsak dih hiang. Itna le hehpihna tawh kidim Topa aw, nong itna le nong hehpihna in kote a ding kicing hi. Tuni-in hih nauno hih zah makaih thei dingin Topa ko teng nong koih manin lungdam lua ung. Ko a nu a paten zong Topa ka makaih siam nading uh Kha Siangtho nang kong kisam uh hi. Naupangte mai-ah omdan khawldan ka siam nading uh zong Topa Kha Siangtho nang kong kisam uh hi. Hih naupangte hangin Topa aw, nu le pa noptuamna hi henla, u le naute noptuamna hi henla, Khazih le pawlpi adingin Topa thupha dingin hong bawlsak ngiat ta in. Amau hangin Topa aw, na gam zai henla na minthang ngiat ta hen. Amaute tungah Topa na piak ding thupha kuamah in dal zo kei henla, van thupha, lei thupha, kha thupha, taksa thuphate ngah ngiat ta uh hen. Tuni-in Topa aw, amaute tungah thupha na pia ding a, bang thupha hiam cih leh Daniel-te na ompih mah bangin, Daniel-te na Topa aw, na thu lungngai-in, nangmah ii kammal bangin a nuntak mah bangun, a nuntak sung tawntung uh Daniel le a lawmte bangin hih khangno naupangte in nuntakpih ta uh hen. Joseph in a nuntak sung tawntung nangmah kihtakna tawh a nuntak mah bangin, hih naupangte in nangmah kihtakna tawh hong khangto in hong nungta ngiat ta uh hen. Jesu thuhilhnate a mang dingin thupha hong piaksak inla, nungzuipite thuhilhnate a mang dingin thupha hong piaksak ta in. Dawimangpa khem zawh loh dingin amaute lungsim sungah na thu taktakte hong guatsak ngiat ta in. Dawimangpa in amaute a suksiat zawh loh nadingin Kha Siangtho aw, amaute tung hiam namkim hong guatsak ngiat ta in. Thungen zo naute hi ta hen. Topa nangma kiangah hong pai-in nangma kiang thumna a nei den zo naute hi ta hen. Pasian phatna nuam a sa naupangte hi ta hen. Nu le pa zahtak naupangte hi henla, Pasian kihta naupangte ngiat ta uh hen. Tuni a kipanin amaute tungah Kha Siangtho in tualbual henla, Kha Siangtho kiluai den ta hen. A paipaina uh zawhthawh bawl inla Kha Siangtho pilna kisap le pilna hong piaksak in. Siamna kisap le siamna hong piaksak in. Mite adingin a muanhuai ding thupha hong piaksak inla, mite etteh takcing ding thupha hong piaksak ta in. Mite a makaih zo dingin thupha ngah ta uh hen. Gam lianpi USA gam makaih zo dingin thupha ngah ta uh hen. Khazih gam ading zat theih dingin mi muanhuaite hi ngiat ta uh hen. Topa Kha Siangtho zat a na lamdang a piangsak naute hi ngiat ta uh hen. Amau hangin vantung leitungah na lamdang tampi piang ngiat ta hen. Tunin Kha Siangtho aw, khauhtakin amaute zang inla, ni khat ni ciangin Topa aw, ka muan ka suan dingte hong hisak ngiat ta in. Tunin Jesu Khazih min tawh kilungtuakin thupha pia in thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Kahto vo le siate, siamahte. Lungdam ei sia. Ina letsong piakna maw, Lai Siangtho piakna banah, laivuanna siamahte neihsak uh maw. In tuate zong amau hong pia ding uh hi. Ina naupang teng a vekin ah na ding uh dia le. Can you all stand, please? Thank you. Chin Muang. Chin Muang, come over here. Khutbetna tawh. Muak ni, khutbetna tawh. Okay, hi kua. Josh. A min uh a kikhen sitset hi maw. Na khat ah. Josh hong pai o. Okay, next. Extra, na khawl. Josh e, yeah, Josh. Siapa nang na piaksak ve leh. Ken a min uh hong lo ning, no tegel na kipia vo. Yeah, Suanpi. Yeah. Dim Dim. Okay. Lucy. There you go. Kim Kim. Ching Pak. Blessing. Bell Bell. Okay. Lun Lai. Eden. David. Biak Lian. Okay. Lian Boy. David. Dalno. Dalno. Sangpu. Okay. Muan Muan. Muan Sang. Yeah. Hoi Hoi. Kim Nu. San San. Nuampil. Yep, take it from Siapa. Waka, Waka. Tua teng maw. Lai Siangtho hi teng hi phot. Tua ciang gift pia suak ding maw sia. Okay, Siama Lam Nu nang na pulak le nang class ate. Kei class pan maw, amau kum khat sungah a sin Bible story te le zong a vekpi a laivuanna nei in ah, tua pan a highest score ci diam a tam ngah pen maw, nih in nga in ah tua teng min nong lo ning. A khatna ah, siapa nang piasak ve maw. Ka request pe huala mah. A khatna ah, a nih ua bel mat kibang hi na maw. Lun Lai. Lai zangah. Khit ciangah Walker. Kei khan pana maw, ken bel tu kum test bawl lo maw. A hangin pen bang hang hiam cih leh, kum thum kum li tua khit cianga kum khat kum nih cih dan om e maw. I tel ding zong hamsa e. Hi thei le bang a vekpi a tel lua piak ding kilawm zaw e maw. Tua in a ka et cianga bang ci hiam cih leh, kei attendance tungtawn a en e maw. Naupangte a vekpi a pi ding hi leh la khat le khat ki-eng ding ahih ciang ci-in ah, attendance kum khat sunga pongman pai pen, ka et uh cianga khat pongman pai pen om maw, tua pen tuni in certificate pia nuam ung a, tua pen nu le pate un zong hong telsiam un ci tua a masa in gen nuam ing maw. Attendance kum khat sung pai maw. Sian Ci. khit ciangah a banah zom phei pa ni, kei khat pen Pasian hehpihna tawh a neu lam ka hi hang pen tu le si pen kei khanah naupang 11 om maw. Tua khit ciangah i biakinn sungah a sawt lo a hong pai ding maw, naupang kua om, a vekpi a kigawm a pen a hampha pen zong maw, a vekpi a kigawm pen kei kiangah 22 om maw. Tua teng pen tuni-in hih tengah vanlak lasawng ken na bawl ing maw. Tua teng pen a min kong sap ciang a banban ah hong paipih unla, hih biakinn sungah a om naupangte hehpihna tawh nu le pate a min kong sap ciang maw, hong paipih un ci tua hong gen nuam ing. A masa in kei khan teng sa masa phot ning maw. Ready? Sian Huai. Ama, yeah. Wow, look at the camera, look at the camera. A zom ah Sian Cing. A zom ah Kim Van. A zom ah Dai Sang. A zom ah Muan Muan. Muan Muan, Muan Muan. Muan Muan. Come here, come here. Hurry, hurry, hurry. Hurry, hurry, hurry. Go, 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 get it. A zom ah Toi Lek. A zom ah Lun Ciang. Yeah. Can you wait? Wait, wait. Lun Ciang. A zom ah Tungpi. A zom ah Sian Sum. A zom ah I Tung. A zom ah Sian Kop. Tun hih sungah biakinn a om naupangte sam ning maw? A masa in Kim Mi. A zom ah Sian Huai nau Hosanna. A zom ah Siam Nu. A zom ah Sian Khual. A zom ah Sian Lian. A zom ah Mun Siam. A zom ah Muan Piang. A pa, a pa. A zom ah Isaac. A zom ah Sian Mung. A ngah lo om kei mah tawh. Lungdam ei leh. Ok, kei khan cianga ko zong test nei maw, tu zing nei saisai. Hun nong lap man un lungdam maw. No bek hong pai baih hi lo, ko zong ka unau teng, ka sanggam, ka nu teng khempeuh zong hong pai baih lawi a maw. Hoih peuhmah. Ina ka sin uh pen i sin tam lua ina, question koih ding hi leng tam lua, hun kicing lo ciang maw. Joseph tangthu khong, David tangthu, Deborah, Moses, tua teng gawmkhawm ta ciang a siate tawmtawm maw. Ei siate tawm khat amau i knowledge a thei mah hiam. I sin ahi tengtang lo hang a thei le thei lo ci khong. A dina tua kidemna lakah pen naute ina, a vek un hong kim mai cianga, mat 80 maw, 80 a a sang pen a ngah khat om, tua cianga a nihna om. Tua cianga ken pen, tu zinga test pai cianga, a kuan ngah ding cih thei lo, a hanga, numei van khat le pasal van khat le e maw. A kituak dan. Numei khat le pasal khat in ngah lian takpi e. Tua cianga, a khatna hi le, ka certificate koi om a le, nena, ka koih pen hia. A kang pen. Wait, actually, it's in here. Hi tengah, siapa nang nong simsak dia. A khatna, a khatna, the first prize, Lia Cingpak. Cingpak ina pen mat 80 ah 70 ngah maw. A nihna hi le, a nihna in pen mat 70 ah 65 le point 5 ngah. Ina hehpihna tawh simsak aw le sia. Hey, a min pen pasal hi ei, pasal, be ready, guys. There's a boy. Where is it? Tang David Biak Lian. Okay, lungdam ei le, tua le man kisai dang nei pak nung maw. Naupangte den cianga an khong ne khin gol pai lo dia cia sia sia ma teng pai vo le. Okay, we take picture, take picture. Let's take a picture. Okay. Khut beng na tawh na mawksak vo. Group picture om ngei lo e maw, bai lo e cianga. I baby te tong puak vo, hi thei teng, i baby teng, i naungek teng. Le song nga teng. Ama Sunday school i mawk ai cia maw, amau pen. A letsong uh tawh hi ziahziah. Okay, smile, guys, smile, smile. Thank you. Okay, you may enjoy your food. All right. You guys are good to go to the classroom. Na classroom ah pai ding volunteers na hehpihna tawh i snack te maw. Na piaksak un la, ka nauten zong huh thei, ka nau tua u pen. Ka khante na pai uh. Okay, they can stay at the playground. Gua a zuk kei a le playground ah zong kimawlpih thei ahi hang snack ne kawm a pai lo ding maw. Okay. Tuna bana pai nuam hi manin ah. Oh, video khat om lai maw? Tua pen nang na laih nuam den ciang maw sia? Okay. Siapa na i hih ngei lo hih ni ci-in ah, aman ana sawn a na i muh ngei nai lo zong mu ding i ciang a ci-in maw? Tua i muh ngei nai lo AI te khong mu khin ta na sa lua. Ina, Lai Siangtho pen naupang tuni a hong kikhawm. Ahi hang Sunday school hong kah lo om uh hia? Om a le ko nih extra lei maw? Om lo maw? Okay. Kei khit ciang ken ka lawmte hong sam ning ina, hun tomno tek la ding, tua khit ciang siapa na a khupna hong nei ding maw, Sia Siampu ina. A masa pen ina Lai Siangtho sim nuam ing. Kolosa a lian 3 a neu 20. A lian 20, a neu, Kolosa a lian 3 a neu 20 le 21 maw. Tate aw, pate thuman tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un ci ei. Thu hilhin tai niloh kei un ci. A thuak zawh loh ding ci ei ve maw, tua zong Pasian kammal sungah om hi maw. Amen bel haksa e maw, naupang nono kiang pana kammal hong pai, nu le pate thuhilhna cih khong a baih hi lo e maw. Hang Pasian na, a na khempeuh na koih e maw. Tate a ding zong om, ya, Efesa a lian 6. Efesa lian 6 a neu 1na pan 4na hong sim ning. Tate aw, na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un ci. A tamzaw pen kei bang ka gitlo luat man hiam bel thei keng in maw, kei a ding a haksat luat man hiam te, thuman pen a haksa pi khat e. Thuman pen biakna tawh kibang e kei a ding. Biakna i cih pen lui pahpah haksa maw. Ina hih Pasian thu, Pasian kammal sungah pen i Zomi sungah zong hi, Pasian Khristian sungah zong kei i muhna dan pen, aw, na nu le na pa zahtak in tua hi kei leh, na zahtak kei leh tua ci, tua ci ding kici om maw. Na nu le pa zahtak lecin nang na khansau ding, na daupai ding man lua. Ahi hanga tua pen pawlkhatte nu le pate na pen lakhial thei na, ka thu man kei leh amah tua ci ding ei cianga cihna tawh amau i thu a haksa thei thei ding haw pawlkhatte bawl thei maw. Hih naupang pen tua cianga kammal, nu le pa hihna ciang kammal a manphatna ka mangngilh thei vet lo khat. Nidanga tagah sanga ko om ngei kei ve maw, kei ka om lai a 2005 maw, 2006 kim hi ding hi ve. Nupa pen zatui sem maw. A zi zong melhoih mahmah ngo kiukiu. A lawmpa pen a vom ina, a vom hang hoih maw. A tanu khat nei uh ei ve. Tua cianga kei sang naupang zaw pek e. Kei tua lai hileh kuatan, 2006, 2005 khawng ci leng, tua lai-a naupang ka muh dan pen kei sangin ah lunciang, lunciang hi kei leh lusi te gual khawng hi ding ve. Tua pen a nun pen thang a hopih a heh cianga bang ci ci. Gente ba, Niang San Kim bang hi le maw min ba. Niang San Kim ong nawh pai mahmah o. Ei mi bel hi lo maw, kong khia dia tua. Ong nawh pai mahmah o. Tua hi kei le na mittang sukhia ina, zasan gawina tawh ka gawi ding hi ci e. Tu dong pen ken mangngilh thei lo. Nuai, nupi khat in tua dan a tai thei liang na mah sin te maw. Tua lai hun khawng a amau a innkuan ngeina dan ahi hanga ong pai toto, ong pai toto dena a tanu in pen mangngilh thei lo ding cih pen ken thei. Bang kei a tanu zong hi lo, ken na thuakpih kei e. Ni tua nu koi a om ta tam khawng ci e. Aman ngaihsun dena, aw, ka nu ka pa tena ong sawl, sawl zat tang zang ong zang. A tawpna ciangin ah, a kama thehthang a ong zat ciangin ah, ka mittang lakhia ding a ong gawisak ding ci. Tua kuan mangngilh thei ding. Ken na mangngilh thei lo e. Tua mah bangin ah, mipil misiamte bel ci keng ei maw. Mipil misiamte ci keng ina, ei pawl sung bang en leng. Palian ina, khatvei koi lai mun sana le thu a gen a, i dan, biakinn mah hi le kilawm ve, palian ina a gen, ka thangah mahmah pen. Ko thu khawng ka nget khop uh cianga innkuan sung khawngah ka tate uh deihna, ka tate uh ngaihsutna ko dotpih ci. Nang bangci na sa ahi kei leh amau i thugen theih nading khuan ka pia uh ci e maw. Tua pen monologue hi nawn lo e. Monologue i ci cianga one way, a thu nei zaw pana paisuk, hi dan hih ding, hi dan hih lo ding ci hi zaw lo ina, na tate na tua koi dan ngaihsun, tua tungtawn zong no na pattah zia dan ding om ding ka cihna hi maw. Ta nei lo nong gen kei kai cianga zong bel zak thadah thei maw, ahi hang. Ko na tate ciangin ah ka lungsim ah pen ka lunggulh mahmah om e. Ka nu ina, ka pa ina hih pen ong thusimsak leh, kei gamtat dan pen hi dan ong muhsak zaw leh, a sia lam sang ong it zaw leh, ahi kei leh ong protect, ong it nop, ong it luatna, ong hoihsak luat nopna ina ong restrict maw. Khangnote mah thei ong, bale, ong khakcipna pen pawlkhatte kilehtat nuam e. Hoih cih thadah maw. Tua khit ciang a tawpna ciang nu le pa ten bang ci, "Oh, ka tanu ka tapa thu mang kei. Hiate ta bang ve, hiate tanu bang ve, tapa bang ve," ong ci ta uh e. A taktakin ci leng nu le pa ten tua a cih mah bang ko zong, ken tuate nu, tuate pa eng sing a kici nuam phial e. No tuate limzak lo zaw e maw. Bang hiam cih leh pulpit tung pan ei zong, mun dangdang pan ei zong pen, na ta, na tanu, na tapa, ei lo, na nu le na pa thu mang ding. Thumang, nu le pa thumang na lo pek ci, mang lo ding cihna hi lo maw. Ko ka man nop mahmah uh, ka hanciam mahmah na piu pen, ka hanciam pen khengvala ong muhsak lo zong om thei e maw pawlkhatte. Tua i America bangbang kitelsiam pen haksa cih taka haksa. Bang hang, naupangte sang ka ei ve, minam dang lakah om. Lai bang sim hileh, ni khat in ah nai 24 om, ni khat in ah nai 8 naute a ihmut le zong, Nai 8 sung sang va kah ci uh. Tua kikal lampi kikal a hun zang. Tua cianga innkuanpihte tawh hun zang khawm man lo. Nu le pate na sem ahi zong amau an nek hun uh kibang lo ci uh. A taktak zong a lup hun kim bek mah inn ah ki-om mai ve. Na sem a sangkahte bang maw. Tua hi cianga mun lam, midang, mun dang inn ah pen hong zo lua e. Tua kawmkal ah ei pen Zomi kihi lai a gam a piang a suak hi lo in ah, ei khom taka pen i thuak om e maw khangnoten. I thuak om in ah tua kawmkal ah in ah i nute in ah mi a lawhcing teng khempeuh tuate ta hong cih cianga pen kei zong, aw, kei bel tua dan bang zo lo kei cianga nu le pate i deih bang bang zo keng cih lungsim kineu sek, kineu sek semsem. Cing kisa sem lo semsem. Family te i kiatna kisa semsem. Kiniamsak semsem, a lawmte lakah lah mai mu lo maw. Sangah lah tua ci lo, tua ciang kilungneu semsem, tawpna ciang depression khawng om ta hi ve. A tamzaw maw. Nung mahmah in zong news ka et a, Tulsa Police Department pan hian mi, nau kum 17 mi pen mit hih dan a second tomno sungah police te i a thau pen laksak a kikap ci hi ve. Kum 17 bek hi ven maw. Ngaihsun le naupang mahmah. Tua in ah tua amah a sih theihna ding hun, a vanzat theihna ding hun, a muh hun ding pen ngaklah, citan a ngaklah hi ding hi ve. Bang hang cih leh amau i paina pen ci archery maw, hih thalkapna kisinna hi in ah police officer ten pen amau a retire zong om hi inteh, tua a training a pia maw a va hilh. Tua ciang a tua lai a police te zong om in ah tua naupang lakah a training lai pen hia a lawm in ah tua palik pan hih dan a a mit hih dan veilam maw taklam maw a et kal lakah tua va tai in ah a thau suh amah le amah kikap si ci maw. Tua khawng pen ngaihsunsun leng a kum naupang mahmah hi ve. Kum tuam ahih man a na ngaihsun thei lo hi tuan lo. Mi in pen hong kimuan zahzah, nu le pate hi zong, siate in zong, i nasepna company khat tawh gen leng, ka nasepna galkap ka om lai pen ka makai khat uh pen toxic mahmah hi ve. Tua cianga amah i sep ai teng khawng zong a kisem hi napi in ah i sep dan ding teng khempeuh hong en, i liang ko panin ah tuni tua ti tua ci hi ding maw ci-in amah pai khia in ah a tawpna ciang hih zawh loh el zenzen ding hong piak khit ciangin ah tua zong tua zong hih lai ding maw ci-in na hih ta hia, hong paipai, hong paipai e. Kei khut ah nong piak khit ahih nak leh hong paisin vengveng le ci, aw, a khamuang ta kei ci-in ah ei zong hoih taka ki-om thei zaw maw. Muang lo pipi a na sep khawng pen nuam tuan lo cih dan khat. Tua dan mah in ah bang a le i tate pen aw hong muang ngam ei hong cih lian ciang, gentehna mah kammal khat ka nu tung pana ka deih mahmah bel leuleu. Galkap ka lut dinga pen bel aman hong support e maw, hong support e, aw nang bel na hihna na, na lungsim kizo nang leh ka sanggamte lak khat pan bel hi leh ko i hihna, ko i hanciam khat ka patna uh pen zo tangtang hong ci maw. Tua in ah pen aw kei pen sa la ne lo kei cianga, zong exercise zong la ngei lo kei cianga, hih zo tam maw, pau la thei lo kei cianga, hih tengah ka omna la sawt lo ka cihna teng khempeuh hong mangngilhsak in ah tua hong phu zosak e. Bang hang, tua pen a kammal khat ahi ve. Tua dan mah in ah maw, a hoih lo lama la vanglak leng tuate zong hong sukha veve. Tua hi cianga nang na kammal na tate a ding bang teel na hiam maw? Nang na theih loh hang na tate tua ci tua ci a tua na gen pen amau a lungsim ah pen mangngilh thei lo e. Hih psychology khawng a sin uh cianga naupang pen bang a le mun khat a koih ci maw. A nu le a pa a paisan mi khat in pen classroom ah om in ah tua a va lut ciangin ah minute 5 khawng na khat ciangin ah a nu pen a muh pak hangin ah shock lo ci e, bangmah feel thei lo ci e maw. Lawp lo, lakap tuan lo ci dan om e. A feeling, emotion pen nam ta e. Bang hang, amah a piantun a kisap hun laitaka a kepna pen man nawn lo ta maw. Tua dan khat a neu pek pana kipan. Tu nu le pate zong pen hih America pen hong kihehpih nuam mahmah maw. Hong kihehpih nuam ci ciang, aw, i nu le paten pen ei tungah hong kinga ta e maw. Ei tungah hong kinga ta in ah, tun ei gol ding, bang le, college i ngah ding ngak ding, nasep hoih i ngah ding ngak ding, mawtaw hawl theih ciang amau i ut utna paipih ding ci khawng na khat thei e maw. Tua pen a hih zawhsak loh cianga amau pen thusim lo hong kisa thei, nu le pa pawlkhat ten hi tuan lo hi. Tua no thusim lo hi lo zaw in ah, no bang cia le, ka ta in ah hong thusim nawn lo ci dan a ngaihsun zaw lo ding e. No hawl thei hi leu cin zong maw. Tua dan a ko, bang le, i za bang kilaih leh ki-ut phial e maw, hih khangno tampi takte. I nu le pa hihna le ta hihna pen kilaih leh ki-ut takpi e. Tua dan ngaihsun mai le. Cih dan hi. Tua ciang Lai Siangtho sung sim leng pen, aw, nu le pate nong kem mai mate. En zong itna pen kilak siam nuam mai nu le paten maw. i deihsak pen kitai nuam ei ve mate, i tai pen hong kimang le kilungdam in ah, hong kimang kei lailai le bel kilungdam lo e. Ahi hang a maw, mi khat na it mahmah, gentehna bang a ken Siamah Lunbawi pen gift pia ding ci o maw. Gift pia ding in ah, aman pen a nek theih loh maw, ahih kei leh a khala deih ngiat loh khat, hih ngiat loh khat pen na pia leng, ken tam manpi tak a ka piak hang pen aman a san hangin a zat nading om lo e. A hang a lungdam nading le amah a effect nading om lo e. Bangci, nang pana itna lak kisa. Mate, aman zong bel itna kisa, ngah kisa napi in ah thupi sa lo ding e. Zong zat tak lo ding e. Bang hang, nang ama i kisap zia tawh kizui in ah hih lo zaw in ah, nang na lungkim nading in ah, nang lungsim tawh kisai in ah pia hi zaw na i ciang a ci in ah. Nu le pa kikal maw, naupangte kikal zong. Tua ciang naupangte pen hih dan a dai hithiat i cihte khawng zong thu ngaihsun lo hi peuhmah lo e. I vuak zawh mana zong thu mang hi vet lo, khatvei ciang a, hih ko khan lakate zong maw, tawmkhat hong phe pian, ahih kei leh snacks bekbek hong ngen, snacks hi kei leh i thu hong sim lo zong om thei e maw. Naupang ei ciang a, no tate tua dan kong gensak nop hi tuan kei maw, ko zong ka naupang lai khawng a uisan lele maw. Tua dan hi in ah, tua dan zong na om keukeu thei e. Ahi hang a, i drawing khawng hih nuam lo e. I thusimna i kilaksak leng ciang amau pen, oi, Siamah Niang in ka na khat en drawing en hoihsak tuak sang ci a lung uh dam mahmah hi ve. Gentehna bang a, nunga bang limsuaisak e maw. Limsuaisak in ah, i lung hong kimsak nuam lua kisa, koi dan deihna, bang dan a om ding a lim pen ciang, no na ut bangbang uh suai ding ci. Nipi ni lim suai un i cih leh zong, Nipi ni lim koi dan a om hia ci uh e maw. Nipi ni lim pen biakinn khawng hi ding, siate khawng hi ding, mi a kithawi khawng hi ding, mawtaw khawng om ding, parking khawng zong laih thei, parking khawng zong gelh thei, ni khawng tangsak ding, tua ciang mi nih le thum khawng paikhawm ding, tua pen Nipi ni zong hi thei. Ci a maw, Sunday school lim khawng at ding ci, tua ciang a, amau a mitkha ding bawlsak at, tua ciang a, a man le man lo om kei, ci a maw, tua ciang hong pai ta in ah, i taitai khat ahih hang a, tua nu tua pa i at pen ensak leng, hoih si a siam ci, nang koi cici na hia, na hih dan hong hilh sin aw khawng ci leng, hong hopih nuam e. Tua ciang a, ei hong thusim pan e. Bang hang, ama i lungsim lut theih nading en i hih thei e maw. Tua khit tak ciangin ah lai hilh khawng pen haksa nawn vet lo e. Tua ciang a, Siamah Niang, ken chair koih ding, ken nin luak ding, ken munphiat kong huh dia khawng ci nuam ta e. Tua dan hi ding zaw e. Ka cih ciang tua pen a perfect hi zaw lo in ah, ken ka approach pen ka laih tak ciang maw, hong kikhel thei mahmah kei leh, dai sin aw, tu sin aw, shh, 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 cih ciang a, a dai thei hi tuan lo e pawlkhatte pen maw. Tua dan a shi shi tawh a dai thei lohte pen phat zaw vet ding cih dan khawng. Tua dan khawng hi in ah kei muhna in ah gen, a banah hiah Siamah Lunbawi hong pai hen la maw. Tua ciang Siamah Lamnun zong tawmtawm hong gen hen la ko. Naupang zong khangno zong nu le pate. Sunday school. Ko bel ka ni wang ding mai nung emotional support kisam pianpian maw. Khat kia hi leh lau pianpian ciang ni na. Ko bel, kei bang bel gen ning tam lo kei na, yang cen ning gen ning maw. A masa lam in ah bang gen om hiam cih leh, hih ci bang a mate HMC pawlpi, nu le pa, kuamah khempeuh na tate, na naupangte, biakinn nong paipih tangtang a maw, Sunday school nong puak tangtang uh lungdam mahmah ung ci nuam masa ing. A nihna hi leh, ken bang gen om kei hiam cih leh, khat veivei ciang i tate i vekpi a maw, i ngaihsutna le i geelna dan hi leh, naupangte i tate pen Pasian thu thei ding, Pasian tawh kalsuan khawm ding i deihna i ciang a maw, i vekpi a, kei bang dan a Siamah Niang in depression bang i gen ciang a, kei zong ka nasepna tampi mu e maw. Naupang a neu, kum 9, 10, 12, 17, 18 ci khawng, amau le amau lungkia maw, leitungah om nuam nawn lo, amau le amau kithat nuam ci a hong pai in ah, hua tengah sia vuanta tawh kimu, zatui khawng kipia. Tua dan naupangte ka muh ciang a, ka lungsim sungah Pasian thei kha, Pasian a nei kha naupang hi leh, tua dan piang lo ding hi ci khan zapi mahmah e maw. Tua dan hi in ah, i naupangte pen a neu lai pek a Pasian thu thei ding, Pasian tawh kalsuan khawm ding tua pen i deihna hi in ah, ken nu le pate kiangah bang ci nuam kei hiam cih leh, na hih tengah ko zong Sunday school ah ka hi uh hang maw, kal khat ah nai 2 bek hi in ah, naupangte attention piak zo pen minute 10 pan 15 ciang bek ahi ve. Tua hi ciang a inn ah zong no thu na ngetpihpih un la, Lai Siangtho khawng mah na sinpihpih un la, khit ciang Bible story khawng mah na genpih lai cin ko zong hiah ka hilh kei uh ciang a, ko a ding zong tampi tak nuam tuam e maw. Tua hi in ah amau zong, khit ciang zong Sunday sim kal khat khat vei maw, na tate kiangah tuni no bangteng sin, na siamahte in bangteng hilh ci le uh cin zong, amau zong, oh, ka nute ka pate in ah tua dan dong ding ding hi ci-in ah attention hong pia zaw ding e maw. Hong thu khawng ngai nuam zaw ding, zaw deuh ding ci dan khawng hi in ah, tua pen hong hisak tangtang ci pen hong gen nuam ing, vekpi tungah lungdam. Kei bel hih i mai-ah maw, siamah Niangite, ahi zong Lamnute, Sia Siampute gen zong tampi tak kicing khin maw. A diakdiak a nu le pate le tate kizopna tawh kisai maw. Ina, i naite hong paipai ta ahih ciangin a dang ken gen beh nawn kei ning ina, a yang a lawmte i a phawk khak loh khat pen bang hiam cih leh, a beisa tun bang leh kum 2 kum 3 bang siamah Niang i Lamnu maw, Sia Siampu tawh kithuah khaknate pen naupang nih a man khit ciang ken nung phawk zel e maw. A diakdiak in bang hiam cih leh, i siapi lawmte tungah lungdam koh ding pen a om lai-a ken phawk lo ina, a bei khit ta ciang phawk den e maw. Tua kha pen tunin phawk vat ka hih ciangin tua lawmte tung, siapi lawmte tung ahi zongin maw, lungdamna ka themkhat kei personally a maw, naupangte tangah gen nuam ing. Tuni hun tomno khat sungah bang hiam cih leh, Pasian nasep na kawmkal ah hih naupang nasep cih pen leitung nasepte lak pan a hamsa pen nasep khat hi maw. Bang hang hiam cih leh, tun kei bang hi leng pen ta nih le thum nei e maw. Tua ta nih le thum pen a zia a dan kibang lo, ta thum pen khatvei ciang i tel ding hamsa mahmah e maw. Tua ina tun Sunday school ah bang hi leh pen i ta lo, naupang kim kipan ta ahih ciangin a zia i tong i thei ding pen khatvei ciangin hamsa mahmah e maw, siang gen leng. Tua ina khatvei ciangin Lamnute ahi zong siamah Niangite ka et ciangin pen amau bang ut kei lo pen amau thu e maw. Ka cih ciangin excuse nuam le phamawh lo e, amau pen single hi lai e maw, gen nuam le veina, lainatna nei kei le pen hih naupang kepna cih pen a pai hi vet lo maw. Tua ina tuni hih naupangte ni-ah amau tawh ka kithuah khakna le ka lungdamna ka angtanna maw. Tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin kum khat sung tawntungah paubanna ahi zongin khatvei ciangin a diakdiak bang le hih na pawi nipi thupi nite ciang pen ko pen kha nih kha thum ma pen kikum tangtang mai a hiang a hun tung ciang buai citak a buai ngiat den e. A kikum lo meeting om lo tawh kibang thapai den maw. Sa he hu ci dan hi den ina a hiang a tua dan hun ciangin pen khat le khat banga le kamkhial tawl a kipau i pau hun zong om mai inteh maw. Ahi zongin tuni hunah ka paukhiatna kei personally a no teng tungah maw ka siapi lawmte tua ka paukhiatna ahi zongah om leh tua maw maisakna pia un ci tua hong thum nuam ing maw. Tua khit ciang nu le pate tungah zong lungdam ko nuam bang hiam cih leh ko pen ko sangah a siam zaw tengah sia siama zong tampi om ding e maw. A beisa hunah Sunday school a hit ngei siama zong om ding. Kei bang leh ta ka neih ciang bekah ka tate tung pana ken ka theih hi na maw. Kei ka sin ngei Sunday school hi peuhmah lo e. A hiang Pasian in koikoina tungah thumang taka tuni tu ciang dong maw. Kei lam pan zong ka kipiak khe zawhna kei le kei zong thupi kisa ing maw, min thupi in sak lo hang. Ka cih nop ciangah a siam tampi om lak pana ko teng ma pang khawm thei ka hih man uh maw tua angtang kisa ung. Tua khit ciangah a bana bang hiam cih leh tuni in a diakdiakah ko pen khangnote pen kum sima pen zang den maw. I summer Bible camp ahi zongah tua khit ciang tunite khawngah zong khangnote ka zat uh ciangah pen amau zong khatvei ciang no Sunday school hi na bang hang kong cialcial ci dan khawng gen thei un ding tampi om e maw. Ahi zongin ko a ute i gente pen mangin a nial vet lo khangnote tungah zong lungdam nang ko nuam ing maw. Tua khit ciangah a diakdiak hih video slide khawng ahi zongah maw. I a tuamtuam ko i hih thei ko pen a kam tawh ka gen ka deih dan a sawl maw. A nungah hih dan a muh thei ding a olno a ang hisak thei ding pen tawinute ahi zong u haite tungah nakpi tak lungdam uh maw. Zani bang hih certificate piak dingte pawl bang leh last minute hi lo ta e maw. Gen pong a hiang ang hisak thei hiam ci na gen pong na ahi zong amau zong nial vet lo na a hun lap a maw. Ang hisak zo amaute tungah zong lungdam nang pulak ing maw. Amau om kei leh amau pilna siamnate hong kipia khia kei leh pen ko a ding pen hih dante khawng a piang ding hi ve lo e maw. Na khat peuhpeuh pen i sep khop i hih khop i mapang khop ciang mah maw. Tua dana tuni naupangte ni pen nopci tak le gualzawh tawh hun a kibawl thei suak ahih manin tua i vekpi tungah lungdam ko ngei. Tua kei lam pan tua teng ci ning ei le lungdam. Halleluiah. Deihtakin a kong kipat dedang sawn nawn lo ding hi. Amen. Na lau kei un ci ni. Tuni pen an nek lian om nawn lo lel dei ca, an nek hun ding teng save kik e maw. Bilbel a maw. Ina a nek le dawn ding le pen amah nai lang pan nai 1 sawt dei ca tuni pen om lo hi bilbel a i cia maw taw. Ina a yang mo le niangtui, mo le a dawn ci ni. A niangtui bang lon nga lo zen ina. Mo le a dawn. A dawn ci ni. In tuang kipia ding hi. Halleluiah. Ina tua hi ina. Hun tawm khat la lai veve ni, bang hiam cih leh tampi bel la nawn kei ni ina, kicing mahmah khin, tua ciang ina a diakdiak a tuni hih bang a i bawl theih nading ina, makaipi hong sem maw, denai gei i zang mah bang ina, siamah teng maw taw. Topa ina thupha hong piaksak, khutbetna tawh muak lai dih ni. Halleluiah. Ina siamah teng banah amau assistant zong nei a maw amau. Ina amau hong huh assistant te zong om, khangnote zong huh maw. In cih bang tua dan a, tampi tak i mapan khop ngeingai ciang a, a lem suak hi. In tua ahih manin naupangte deihtak patta sang kepsak uh, Topan thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo na naupangte hilh pen baih lo. Baih lo cih pen naupangte hilh te, naupang a neiten thei pah lel ni, thei kim ciat lel ni. Ina khatvei, Sunday school siamah le nu le pa tawm khat kiho uh e maw. Kiho ina, ka tate hoih taka nang na pattasak lo maw, ci ina tawm khat tawng pian dan ahi ve. A siamah nu kiangah, a tua le a nu le pate ina, a tua le a siamah nun bang gen hiam cih leh, a tua no zong na kep zawh lo, hoih taka na patta lo, a tua ko nong cial lai zang, a tua ko nangmah na sem lai lo a. Kidawng kik dan hi tua ka maw, ei bel hi lo maw, ei lakah kihel lo. Ina tua midangte tua na om ci maw. Ina hiang i gen nopna pen bang hiam cih leh, naupangte patta i cih pen a taktak ina pen i vekpi mawhpuak hi. Ta na nei kei pia zong nang mawhpuak hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh naupangte i cih pen i next generation, i mailam ding hi, amau pen. Gam a ding ahi zong, Pasian a ding ahi zong, maw taw, mimal a ding ahi zong, na innkuan a ding ahi zong pen khangnote, naupangte i cih pen i mailam hi. In amau hong khauh kei leh, amau hong citak kei leh, amau Pasian zia tawh hong kikalsuan kei leh pen i mailam om lo suak hi. Tua ahih manin i mailam pen gam a ding zong tua hi pah hi, gam kumpi ding, tun a diak US bang tam thei mahmah hi ve maw. Ina Pasian a um, Pasian a thei makai i neih ciangah pen White House khawngah Pasian thu khawng gen uh maw taw, la bang cia pianthakna thu khawng nung bangah maw taw, Charlie Kirk vai-ah bangah Pasian thu khawng gen kei uh, amau pastor pawlkhat bang sangah pen khauh zaw, lau het lo zaw amau. Ina khauh taka gen ngam uh cih khawng. Ahi hangin a tua lo, a Pasian thu a thei lo bawl khawng, Pasian thu a thukin lo te pawl bang pen khat ina campaign bawl ei maw, a mi bang gen sam kei ni ina. Campaign a bawl laitak khat ina mipi lak pana amen ci, ci kha dan ei ve. A tua le amen a ci a la, "Hey, you don't belong here." Nang na mun khial ci, ci sawnsawn maw. Amen a ci le, "Oh, thank you," a ci di ziau ei maw taka. A Pasian om kei phial zong a pen. Cinopna pen tua pen president ding a kiteel ding a kidem nuai ve. Tua cia tua dan lungsim om hi ta. Cinopna mipil hi lo maw, pil mah, mi hailai sam lo. Eng a pen kha mit sungah ai kei leh common sense cina hi a kilawm a kituak ngaihsutna na tawm pen nei nawn lo. It's not education hi nawn lo ahi pen, pilna degree hi nawn lo. Ina a kilawm a kituak bang hiam? Lai Siangtho in pilna a cihcih pen tua khawng theihtheihna maw, tua knowledge and wisdom a cih tua a na nei kha lo na hi. Tua hi cia i gen nopna pen bang hiam cih leh hih naupangte pen, ta i nei zong i nei kei zong maw, naupangte pen ei mawhpuak, Pasian in ah naupangte kei khia hong pai ding kham kei un ci ngiat hi. Halleluiah. In ah naupangte tungah thupha khat na bawl pen Pasian tawh a bawl hi uh teh ci. Tua ahih manin ah hih naupang pattahna i cih khawng, hih Sunday school i cih khawng pen i vek hi mawhpuak hi. Amen. Nu le pate mawhpuak zong hi, mipi mawhpuak zong hi, siate mawhpuak zong hi, siamahte mawhpuak zong hi maw taw. In ah pawlpi mi khempeuh i mawhpuak hi. Bang hiam cih leh amau zong pen i khamangthang nam khat mah na hi maw. In ah piangthak nai lo bangin i khamangthang. In ah en a gamla en kei in ah i kim le pam ah pen na mangthang thei e maw. In tua hi ciangin kei bangin ah pen tun ciangin ah pen thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, hih khangnote le naupangte pen i pat baih kul hi a ci ka hi ve. Halleluiah. I pat baih kul. In ah singkhawng i suan ciang ai kei leh inn kim inn pam khawng en leng ah singkung pen a neu lai ah pen Lai Siangtho dan mah hi maw. In ah a neu lai ah pen kikawisak thei, kimamsak thei maw, tua i deihdeihna kikai. Hong gol tektek in ah, gol tektek, ham tektek e maw, khauh tektek e, khauh tektek ciang kitan baih tektek e maw. Halleluiah. In ah cinopna pen a sia kei ci hi lo, a yang ah pen lei, mihing i paizia, i kilamzia ci mai ni maw. In tua hi ciang naupang lai pen a thupi pen ahih man mah naupang lai in ah thu a lun na ci hi ve. In naupang khat bang ci a leh a neu lai in ah lam man tonsak lai cin. In ah ulian khat a teek a huai khit ciangin ah lam man tonsak lai ci a, ci a leh ci lo. A yang in a lian khinsate pen bel en, bang ci dia, va thuhilh lo ding ci nai lo. A yang i thuhilh ciang man kei le zong pen Lai Siangtho zong mang ding zong ci tuan lo e. A Lai, ken hong gen leng, a Lai Siangtho tawh kilehbulh hong sak khan uh cin ah sim photphot ding ni guai. Halleluiah. Tuni pen amah Kawlte ciah a yahta tuamtuam om ding hi. Ina i muh ngei khol loh, i deih khol loh zong hi thei, i deih zong hi thei ci ni maw. Ina i sim ngei khol loh, i sim sim hi napi na yang pen i muh dan, i point of view dan maw taw, i gen dette ahi lo tawh, tua lam pana en ding hi hang. Ina a hiang a Lai Siangtho pan kipelh lo ding leuleu maw, a Lai Siangtho pan sim ngiatngiat ding. Halleluiah. Ina Efet ci ni maw, Efet a lian 6 a neu 1 pan 4 mate. Ina i simsimsa hong sim kik ning. Tanute, tapate aw, Topa deihna bangin na nute na pate thu na mang un. Koi ki, hi a tawpna hi tai cia kizui ngiat ding nei. Halleluiah. A kip ngiat ding diang ei. Khat, nih, thum. Tanute, tapate aw, Topa deih bangin na nute na pate thu uh na mang un. Khawlkiau ding tua. Kei bang zong, deta lungngai, i lungngaih ciang beka zong a kitel zaw deuh hi na, Lai Siangtho pen. I simsim pong hanga pen zong kilon ngah phial eh, kilon ngai maw. Hang pen hoihtan lungngai kileng i tel dah tuam khat eh. Na ci uh hia? Hih munah pen ka sim kikkik leh kei deih dan lian nai lo eh. Kei deih na no bang na ci niam te kang maw. Nen leu cin. Tanute tapate aw. Halleluiah. Tanu tapa lo kuam a lai hawl i om hia? Tanu lai lo, tapa lai lo om lo hi ve maw. Halleluiah. Om kici phial zong tun ciang pen ka heh mahmah om eh, ka lungsona khat om eh. Ina bang hiam cih leh zato i pai cianga pen hih Oklahoma a bel om khol kei ci ni maw, tam lo. Ina state dang khawngah pen campaign khawng i sep ciang ahi zong ina siavuante khawng ina ahi cianga pen nupi pen naupai ahi ve, naupai ina kilaka pai OB. Mate, OB appointment pai, naupai kilaihna, naugai kilaih a, kilaka zato pai. Tua leh ne ca min khawng dong, suali suakha social min dong. A nuai-ah bang dong hiam cih leh, nang numei na kici hiam, pasal na kici hiam ci maw. Nang numei na kici hiam, pasal na kici hiam? Ei mite bang bel ki-Utah mahmah ci ni maw. I lungsim siangtho mahmah le lai cia thu tampi zong, lai zong tampi kisim khol lo le lai khangham ten maw. Tua hoihna khat tua. Tua cia, nau ka pai nungsang numei lo ding maw cin pawlkhat a hen eng le tai ci liang e maw. Ang kei ka lungdam e ve. Tua dan khauh ding hi vaw tuate pawl. A khauh un cia kisap cia khauh ding e maw. Ina a huaten pen amau a leitung paizia lua hi ina. Numei na kici hiam, pasal na kici hiam cih pen kei bang zadah mahmah siang gen leng. Ka deih het loh lam. Bang hiam cih Pasian ina Lai Siangtho na Adam le Eva tua hi ziau, a lang, a laizang bawl lo, a hua lam bawl lo, a hi lam bawl lo mate. Mi khat in a pi ina tampi cih pen ka gen ngei, nidanga zong gen ngei ve. Ina hih tulai culture mate, tulai culture pen he le she om maw. Tua cianga they them cih khawng, mi khat in a pi ina them cih khawng e, plural a kizang e maw. Ina mi khat in a pi ina pen amaute cih om mawk e. A hang ina pen amau pen numei zong la hi thei, pasal zong hi thei, tua ciang a lai la hi thei, a straight, a tuamtuam amau tampi om e maw. En tampi omsak uh e. In tua pen Lai Siangtho kin a kilubulbu ina, a hang Lai Siangtho sungah tua a kihelna khat om. Tua pen bang hiam cih leh dawi lutpa ina, nang kua na hiam? Ina kote, mi khat ina pen kote tampi hi ung. Kei tampi hi ung mate. We are many. Kei pen tampi hing ci mawk ahi ve. Khat in a pi ina tampi dawi lut. Hih tua dana Lai Siangtho tawh kisai, bang ci a Lai Siangtho tawh kisai kilehbulh thu le la ngaihsutna hih mipil i cih ci hang maw. Ina hih tulaitak siang gen mai lengah hih kumpi pawlkhatte ci ni. I tulai culture maw, modern culture, gender tawh kisai numei maw pasal cih khawng a thei lo tampi om e maw. Amau pen naungekte, naupangte thei leng thei, nang numei maw pasal thei. Amau pen degree, PhD khawng ngah kai numei maw pasal thei lo hi mawk ahi ve. Numei cih bang hiam cih gen thei lo. Tua pen kei ka ciamnuih hi lo, nen leu cin, dong leu cin, a thei lo tampi om e. Doctor khawng ngah kei, medical doctor khawng kei, numei cih kua hiam gen thei lo, awk tau e maw. Tua dan din muna pen a bai cia common sense kinei nawn lo e. Ina, naingan zih ciam ai kileh tua Pasian i zia tawh kilehbulpih a mi tampi in kalsuan ta. Tua hi cianga pen Pasian thu pen, Lai Siangtho pen den ai cih mah a tawntunga man den hi. Halleluiah. Man den hi i cih ding kitangsam tua khut betna tawh tua kipsak ne guai. Lai Siangtho pen a man hi den hi. In i kiteh ding pen Lai Siangtho i feeling hi lo. En ken man ka sa, man ka sak loh hi lo. A Lai Siangtho man a cih leh man hi ziau. Tua ding hi ziau. Halleluiah. Hih pulpit pan tampi ei kana gen zong om diam a ci phial ing. Gen lai ding. Amen. Ok. Tua na sa bang gen ni. Tanu tapate aw, kei deih dan lo pen hi se hi ve. A yang ken kei deih dan na simsim a beisa una. A yang pen kei deih dan na hi lo. Ka et kikkik teh. Tanu tapate aw ci. A lai hawl om, tanu om, tapa om, nam nih om ci o, numei om, pasal tua hi ziau, dang om lo khat, tua khat. Puai khat ci ni maw, en tampi gen nawn ken in. Tua ciangah, kua deihna bang cia leh, Topa deihna bangin kua cia leh, na nute, na pate thu na mang un. Ken pen, nidanga pen, ken nu le pa deihna bang na mang un ci da, simsim kha ken. Ken tua dan nan simsim. No, kei dan na mu diam thei lo. Ken ka lungsim tua dan sa e. Ina, hong sim kik ni, ya zong muangin maw. Tanu tapate aw, Topa deihna bangin ci mawk hi. Ka thak ka phawk thak khat. Nu le pate deihna bangin ci lo. Halleluiah. Hih pen hong thuk mahmah dih ei. Hong thuk mahmah bang hiam cih leh, hih pen a Lai Siangtho kei bawl tawm hi lo ei aw. Kei bawl tawm hi lo. Hong mawhsak kei vo nu le paten, kei hong nu le pa mah maw. Hong mawhsak kei vo, sia sian pun. A ut teng gen hi ci, ci kei a Lai Siangtho hi a gen. Nu le pate deihna bangin ah ci lo. Topa deihna bangin ci ei. Halleluiah. Hong zui mawk dih vo. Topa deihna bangin na nute na pate uh thu na mang un. Thu i mang ding zia pen koi dan na mang ding hiam cih leh Topa deihna bang. Amen. I telsiam ang maw taw. I tel hanga pen, i tel hanga pen i deih dana kigen in ah, Lai Siangtho gen dana kitel lo e, kitel lo thei. Nu le paten pen bel tate pen kei a kipan tate thu ciang na nu na pa zahtak un, nu le pa thu mang un, na lawh pek ciang a Lai Siangtho le tua a na lawh pek tawh gawmkhawm zel i cianga, ina thu na man kei a le nang thupha ngah lo ding khawng kici ngam, kici kha thei ci mai ni maw, sawm lo pia. Hih heh cianga ci nu le pa kiheh thei e maw, nu le pa pen ei pen nu le pa i cih sam hanga pen a kimom lo e. A taka pen nu le pa zong hi om ahi ve. Nu le pa bangin ahi taka ka ngaih, ka lung ngaingaihte Lai Siangtho nu le pa deihna bang ci lo, Topa deihna bang bang hang ci hiam cih leh nu le pa deihna bang pen man khin lo cihna ahi ve. Kei pen nu le pa in kei deihna man khin lo hi. Tua pen kei kong siang gen. Ka khial pa khat ka hihna tawh maw, ka khialna tam no sang no khial pen phial mai ve ni maw. Nu pa khempeuh lak pan. Ta ka cih takpi ken no thupi sa mahmah, kei bang pen khial kisa lua, ka khial, ka kipuahnop tam lua, pa khat ka hihna tawh maw. Ina ka kipuahnop, ka kisik zong tampi om e. Ka gen ding ka gen khak lo a tam mahmah, ka gen loh ding ka gen khak zong tampi om, naupangte tua maw. En, tua i khauh, i taigawp aw khauh khawng tawh Pasian thupha tawh kici diam, i aw zong khauh ci mai ni, i aw khauh ci cianga bang ci dia. A force nei maw. Pawlkhatte bang aw nem om e. Nong pai, nong ngap vua leh kilai ve ni a cite bawl dan om e maw, aw a nem deuh om e maw. Tuate pen a heh phial zonga pen heh huai khol lo tawh kibang e maw. A hanga pen ei pen i phatna, i lunglawp taka i genna tawm pen kiheh thei e. A tua dan i khat le khat kibang lo ka gen nopna maw, i nature ci mai ni. In tua hi na, kei bang tua dan ai cia ka gen khialh tampi tam, tua pen kong vuan khan ngiat maw, Pasian mai le mite mai ah. In tua pen a Lai Siangtho ah tua i cianga nu le pate deihna pen man khin lo. Halleluiah. Nu le pate deihna man khin lo, Pasian deihna pen man bek. Tua pen nu le pate zong i theih ding kisam. Bang hiam cih leh hih pen thupi naksak mahmah, bang hiam cih leh en khat vei cianga ei Zomi i hih cianga i Zo ngeina tawh kham lama ei khankhiatna, ei kei ka neu lai tua ci kiang cin, ei neu lai tawh i tate tua tan tawh i tehkak det kei cianga pen lem lo a tamzaw nen leu cin. Ei ta neite zong nam din ei va, ta a lian pian neiten. En i tehkak khak ciang lem lo hi ei, lem zo het lo. Hong gen ngam kei le tua hong gen ngam lo bek hi din maw. Hia khangno siate khawng nong tel mahmah ding. En pen ei experience pen i theih pen tua bek mai cia, hi a khangthakte dan thei lo maw, ka cia ei theih tek bang a kigen hi zel in maw, i theih lo kigen lo ei cia maw. En ei theih pen ua kham lama i pute nging ni ci ding, ngang ci ding cih khawng maw taw, pano ci ding, ua ci ding, tua dana sam ding, hong pai ua le tutphah pia ding, en na khe pen koih lo ding maw taw, sungkhua na khe hoih ta thu sinsen ding cih khawng om ngengmuai lo ding maw taw, en a pau sensen ding, tui na duh hiam siapa, tui na duh hiam ni gangpu, ci ai dong. En i khankhiatna pen tua e. Tua ciah en pen ahi ding mah kingaihsun ta. A dang zong thei lo ve maw. A sia zong thei tuan lo ve, a hoih vive thei ci mai ni. En a hianga pen tua khangthakten pen a tuate mu nawn lo, thei nawn lo. En a hun zong, a bang cia, a mun zong hi nawn, kibang kizang khin thei nawn lo ci ni. Ei neu lai le tun lai. Tua i cianga pen, tun ciang pen khangnote bang pen a khe khawng suang ziau mate, sabuai suang khoi. Ina nu le paten bang pen heh dingin tuat leng pen bel heh thapai kul ding e maw. Mawtaw tuang pawlkhat bang mikangte diakdiak bang pen a bau, tun en ve kham lam ahi le pen khedap, mawtaw khedap tawh inn sung kilut lo ahi ve maw, a tamzaw ah. Biakinn sung na tawm khedap tawh lut lo tampi om, i khedap suah ci ni. Yang hi tuk ah lupna na tawm a khedap tawh a lupna pangte tangvalte, nungak note bang thei dih veu cin maw. Ina lum ina i musuak ahi cia en, i suah khiatsak khawng om e maw. Om dih ve naungek, naungek ciang tua dan hi ven. A liante gen lo maw, a neu a nai ua kipan. En tua i cia i gen nopna pen, ei nidang lai hun le kikalsuan zia tawh pen i tehkhak cianga pen, tua pen piatana mahmah hi ve. Halleluiah. Tua pen a theisiam din Topan thupha pia ta hen. Tua pen i gen noppi pen nam nih gen nuam, nu le pate a ding a gen masa hi hang maw. Nu le pate a ding, tua hi ciang a pen nu le pate aw ci-in ah Topa deihna bangin ah nu le pate thu mang ding. Tua i thumanna pen nu le pate in amau deihna me, siang gen leng. Kei zong kei deihna me. Na tate bang piangsak nuam na hiam? Kawlgam dan ahi maw, engineer, doctor, lawyer. Hi lo hiam maw, tua teng thum a top pen ci mai ni. Ina hiang a pen a dang en pen i theih pen tua bek mah hi maw, a dang, tun, lawyer cih khawng gentehna banah a lawyer ei ta kei leng sum nei leng cialziau leng ei sanga a siam zaw tampi om e maw, cialziau thei cih khawng, doctor na hih loh hang. Ka gen dan telsiam leu cin mate, a niam sek hi lo maw. Doctor i hih phial loh hang, siavuan i hih loh hang ci ni. Medicaid na neih leh, ai kei leh insurance na neih nak leh pen nang sanga ei le ei zong kimuang zo siang kei leng, ei le ei bang kimuang khol lo ve, ei mi dan khat maw. Tun San Francisco na peuh leh ei mite bang pen pawlkhat na ei mite deih keng ci, ei mi doctor deih keng ci, ei mi siamah nurse deih keng ci. Tua bel zong uang khan cin maw. A midangte pi muh pong e. Na thei a. Ina midangte muang zo pong e maw. Tua hawm thei ve. A ci kang le, a ci ngo le, a siamte um mawh pong. Mi vom khat hi le pen bel, amau zong mi vomte bangin maw, ei pen hong pi muh tuan lo ci o. Ina, a hiang a en zong pen pi muh lo hi nong ei ve. Ina, mipil misiam ai phial zong maw. Pasian um mahmah zong pen i muhna khat om e. Ai tua zong pen a kikhel kul e. I gen nopna i kikhel kul hi, halleluiah. Kikhel kul na kici vua leh, kikhel kul, i muhna pen khel kul hi, nu le pate zong pen man khin lo. Tua hi ciangah man khin lo ahih man mah, Solomon muhna man khin lo, David nuntakzia man khin lo. Mate, ina, Samson nuntakzia man khin hia leh, man khin lo. Siampi Eli nuntakzia man khin hia leh, man khin lo. Samuel nuntakna siampi mah maw, a man khin hia leh, man khin lo. Tua hi ciah mihingte pen man khin lo ahih mana pen mihingte deihzia tawh kituak dinga na mang un ci lo na, kua deihna tawh kituak a leh, Pasian deihna bangin ah ci ngiat hi. Halleluiah. Ei deihna pen Kawlte ci tagu gaung san. Kei a ding, kei ka teek ciang hong kem ding, mate, hong khoi ding, nang ta upa, nang ta upa nu, nang ta upa nu ci zen. Nang ta upa, ta upa ci mai ni maw. Ina nang, ka tanu upa pen, ka tapa upa pen, kei ka teek ciang hong vak ding, ci dan khawng ai maw. Ina, tua dan khawng a, ei ding bek kingaihsun. A hiang a pen, pawlkhatte bang pen, ei nu le pate bang pen, a tate zi khawng pasal khawng neisak nuam khol lo ve maw. Ina amah pen a ngai lua hi zaw hi ve. Hiang pen en i luat hanga pen amah hun cingin a hong kha, ham kei ta maw taw. Amah ham kum tam tektek le pen amah a deih ding tawm tektek e, teel thei ding. Tua hi ciah tawm tektek ai cianga teel ding tawm tektek e maw. A numeite bangin pen teel thei lo lai maw. Hong pai le bek lem ding e maw. Tua hi cianga sawt tektek le ei sum tektek e a taktak a. En pen i tate pen it in ei tawh omkhawm nuam den, inn sung omkhawm nuam den, i hih pen man mah zong theisiam hang ahi ding mai. Ahi hanga pen ei a ding i ngaihsut ciang hi napi-in ahi hanga i tate a ding pen kum tam tektek cia pen amau a dia yes cia amau hong kanlan cia mai ni, hong hel pen tawm tektek mawk ahi cianga a tawmna i deih loh pen khong kingah ziau thei maw. Halleluiah. Amen khol kei tua bel maw. Ahi hanga pen i ngaihsut kul hi aw. Hihte pen i ngaihsut kul, i deih a kigen i lon. Hih pen ngaihsut kul hi, nu le pate aw maw taw. Ina, en, i tate khawng khatvei ciang nu le pate, hih mikangte tawh om e. I want you to be baby always. Nang nau ngek hi lecin, naupang hi a, naupang kum 2 kum 3 te khawng pen it huai kiukiu ai cia kitawi. Ina, naupangte bang kampau theih ma bang pen thu mang uh ei maw. Ina, a kah le kah hi ziau. Tua ciah i paina na khawng kawi leng kikawi thei. Hong lian tektek na kawi le u lo tektek maw taw. Ka geng pai u lo tektek. I mawtaw hawlna tawm a geng muang nawn lo ei maw. A sua a kipan pen ei hawlsa paipai napi-in ah hong lian tektek ei tua pen a mawtaw hawl hi nai lo maw. A license nei hi nai lo. I tuak kha ngei a. Amau pen a license hong ina kum 1 kum 2 khawng mawtaw hawl pan hong hawm thawh ta nu le pate pen. Na mawtaw hawl dan a siam hia le amau hi tuan lo. Ina nuntak zia pen tua dan a pai hi. Tua ahih manin ah nu le pate zong pen i kikhel ding tampi tak om ding hi. En a tawntung a ei a man den a kingaihsun the maw. En a ei deihna khempeuh a man den a kingaihsun. Tua hi ciah a thupi mahmah tua pen bang hiam cih leh i ngaihsutnate pen Pasian kammal, Pasian zia le tong tawh a kituah det ding kitangsam hi. A diakdiak a hih khangthak hun ah nu le pate pen amau ka gen theih zel mah bangin ah sang bang sang kah ding, a college kah nopna, college kua kah ding, tua khat. Nu le pate i buaina maw, i kidona ci ni, tate tawh i struggle pen. College kah ding, nu le pate pen college khawng inn mah pan kah ding, inn pan ding sum tawm bei zaw, a tuamtuam ko tawm khawm ding kideih, mi khempeuh, mi vom mi kang ci mai ni. A pen naupangte leuleu pen amau i kah nop, a subject lak nop cih mah maw tawh amau uk khat om e. Tua ciah amau pen ei a ding a nungta ding a en deih e. Ei pen amau pen amau a ding a nungta nuam uh e. Khangnote maw. Bang hiam cih leh ei zong hun khat lai-ah khangno hi ve ang. I vekin ah pitek putek nei phial zong vua. Tua ciah i theihsiam kul, tua ciah understanding, kitelsiamna kitangsam tuate pawl. In tua ciah en nu le pan kei cian kei deihna bek i cih pen hong hi khin tuan lo leuleu. In en ei a ding i deih mah banga amau zong amau i zi ding, amau i pasal ding, ai kei amau mailam ding pen a hun ciangtan a amah min tektek, min tek, ham tektek, ham tektek ai ciang maw. Tanu tapate pen tua na om thei ai cianga tua pen i ngaihsutsak ding zong kitangsam veve. Halleluiah. I itna bek tawh pen khihcip ding hi lo hi. Amen. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tel leng a man hi ziau hi ve. I tel ding kisam ziau. Ina ei kikhel ding ziau. Tua hi cianga Lai Siangtho ah aw, tanu tapate aw, Topa deihna bangin ah na nute na pate thu mang un. Tua hi leh nute le pate thu man theih dingin ah Topa deihna bang hiam cih theih kul hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ina a hanga pen en Topa deihna ci pong ina, Pasian hong hopih ci pong ina a hanga pen i lungsim ngaihsutna khawng na thei, i lunggulhna khawng na thei. Maw, in tun, nungak tangvalte bang ci ni. Ina, zania, za khan gen ni, zania pen India pana ka ni uh, ka ni man no ina, online pa a mu om nu cina. Ka ni uh pen Lai Siangtho sang ka hi na, ka ni kei ka pian, ka ni hi na. Tua pen amah a lawmpa pen India te, India, Kerala maw bang hiam maw khat ci vo, ken pen India dan thei khel kei ni na. India lama a mipi sak mahmah. Ai ve a pasalte, a kiphasak pian ci mai, a kihausak. Tua dan pian. Tua dan khat ina, tua pen a pasal hi na. A pen, amau ta zong tangval, tapa zong tangval ta maw. A pen, ei mi pen, ei mi mawk ei cianga. Ina, a minam nang tenpih. Cia, a min zong tampi na gen nge ngai dan ei ve. Ina, a pen, ken phamawh sa keng, Pasian i hong piak kua hiam cih thupi sa zawng cia, tua hanga amau a Lai Siangtho sang pana kimu ina, mi zong tampi, ministry khawng tampi a nei uh ei maw. Ina tua hi in tulaitak hoi a maw, tulaitak zan ni. Ina, ko kimu kei ina. Tampi gente ci panna khawng nei ina. Kala te in, i dan a ngaihsun pong le kala. Ci pong hi cia i lungsim khat a pen bel, kala. Ci khat, en, kikona dan a zang mawk hi cia maw Kawlgam bang a pen. Tua zang mi vom te khawng mi vom ci ina. Ka zang mi vomte tenpih ni a ci pah hi tuan lo maw. A hanga i lungsim i khel dia kisam. A tua gen nuam zaw hi maw. A hanga a minam tawh a kihoih hi tuan lo. Israel khempeuh nungin a sia David sum gen maw. Israel Jew khempeuh a mit dik hi lo ci. Amau gilo zaw lai ci ve maw mi sang. La citak zaw lai gilo zaw lai. Pasian nei kei leng tua hi mai ve maw. Ei zong pen dik tuan lo ve siang gen leng maw. Mi bangsa bang i pil tuan lo, i hau tuan lo pen kigilo tek lele. Gilo nuam leng. Nang, nong gen sian le ken nong gen sian ci dan maw tua. Ina, nong hehsak kei nak le kei dik nga ci dan a. Ei zong a kuak, ei level tek ci ni maw. Ei level tek om tek lele, numei zong pasal ei zong maw. Khanga mai zong naupai zong. Tua hi cianga, hih mun a pen, Pasian i deihna bang hiam cih pen, i neih lo phamawh hi. Pasian i zot kul hi. Pasian i bulphuh kul hi. Pasian i dot kul hi. Thu i nget kul hi. Pasian tawh i kizop det kul hi. Halleluiah. Tua hi mana nu le pate na, tate pen, ei deihna banga sawl ding ci hi lo na, ei deihna hong zui ding ci-a, i lamet le pen man lo ding. Man, zong man thei ci ni. Pasian hong hopih lian a teicia le bel. Kha lo mai ve, tua khat thupi maw. Ina, Pasian in gentehna, na zi ding, na pasal ding, pen tua ci ei, gentehna bang ina. Hong ci ding ci ni, i nute i pate zong. Ina hanga pen, tua pen mang di maw mang lo di, question pi ta. Nu le pate thu mang di hoih te cin. Hih mun a pen, i dena ci mahmah pen, nu le pate thu mang ding ci gelh lo hi, a lamdang sang ken, kei deih dan pen, nu le pa thu mang ding ci a deih kei ve. Ang pen, bang cia le, nu le pate, Topa hih taka pen thu mang un ci maw. Ei lai ah ci ni. Hih lai pen i study. Ta, i simna kisam, kha lo mena, ken a Manglai tam sim zong. Ang ei lai ah bel, thu mang un ci. A hanga pen a Manglai pen honor. Listen ci lo. Obey ci lo. Honor. Tua zong a gen nuam hi ngei. Honor your father and mother. Na nu le na pate zahtak in. Hih a version tua zong bel kisai sam in cin maw. Hanga pen, hih sungah pen, a original a Hebrew khawngah zong pen, a Greek le Hebrew ah zong pen, a tua dan mah, a Manglai a tawh kibang ei ve. Ina yuti lisa lo. Sakana thong lo. Thu mang un ci lo. Zahtak un. Bang ina zahtakna thupi sak zaw hiam? Mate, pahtak, zahtakna bang ina thupi sak zaw hiam cih leh, nu le paten gentehna zenzen ina, nu le paten ah Pasian deihna tawh kituak lo khat hong gen gawp leh en mang ding maw leh, nu le pate thu mang ding ci ina. Mang lo ding e. Tua gentehna bang ina, Roma sungah bang ci, hong uk kumpite thu bang ci a leh, na mang un ci ve maw. A hanga tua a gelh laitak mah a pen, tapidawte, Pasian thu gen lo ding ci a, tapidawte mei tawh hal a, a sat hi ven, a kithat hi ven. Amau Pasian thu a gen uh a khawl hi leh, sawltakten. Khawl lo kilehbulh, bang hang? Tua leh hih Lai Siangtho Roma pen bulphuh ding hi leh, amau Pasian thu a gen loh kul e. Eng tua hi lo, gen lua kisa gen mana pen, a sihsia, en, ei pau na sihsia ciangin ah, a tuamtuam a si, mite nungai zak dan a, a tuamtuam a si hi, sihsia pongman na tawm a si lo. Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin a mang lo hi lel. Tua ciang nu le pa thu i cih zong pen ei nu le paten i theih dingah, I lunggulh khat pen Pasian deihna tawh kituak hiam? Pasian le ei kisit den ding. Halleluiah. Pasian le ei kisit den ding. Khat veivei ciang pen ei deihna khawng na hi thei. I ci le sa deihna hi thei. Ei i teek ciang hong kem ding om loh man khawng zong na hi thei. I lunggulh man khawng thei. Ahih kei leh i neu lai, ei i neu lai inah, mawtaw nei, mawtaw tua dan nei ngei lo ciang tun kekhan sungah nei nuam bek ing cite pawl khawng e maw. Ei i tuah nop khat, i tuah pong, i tate tungah i puak, ei van gek khat pen amau tawh i suat khawng zong om e. Ahi a, midang khat tawh i khasiatna, i pasal ahih kei leh i zite tawh i khasiatna khat i tate tung tu cih khawng thei maw, nu le paten ti ni beuh cin maw. Ina, khat vei cianga pen taten tai khawng thuak lo e maw. A dang hi peuhmah lo amau, a nu le pa pen tawm khat senpi lo ve maw. Tua hi ciah taten thuak lo kei. Aw tawh kihap khawng tuak kei e maw. A taka hap tuak taktak pen a zi ahih kei leh a pasal khawng nei zut he maw. Tadam thei. I gen nopna a tuate pen Pasian deihna hi tuan lo e. Tua hi ciah hih takah pen a Lai Siangtho ah, tanute tapate aw, Topa deihna bangin ah na nute na pate thu na mang un. Topa deihna, halleluiah. Topa deihna ci ni. Topa deihna bangin ah mang ding. Lian, tua pen challenge om mahmah. Bangin na mang un. Hiam cih leh tua hi, tua ciangin ah, tua in ah gamtatna in thumaanna, tua bang gamtatna in thumaanna ahi. Thumaan den a i gen mah bang, thumaan pen leitungah tampi om hi. The truth. This is right. It's my right. Kei thu hi. Mate thu, a maan vive tampi om. A yang pen Lai Siangtho bek a maan, Lai Siangtho pen i pi ciang hi den kei ding hi. Tua ka gen pen, tua ka deihsak pen, tua ka tate ka hilh pen, ka hilh zia Lai Siangtho kituak hiam? Kei bang kisit, a kisam phadiak kei bang hi lai ing. In ka kisit det kul e maw. Ina a yang zo mahmah lo. Zo lo ka cih teh kihawm thawh kei lai kei bang. Ina tampi ka kisit ding tampi kisam lai. In no zong tua tak om thei kha ding teh nu le pa ten zong. Nu le pa dinmun pan maw, tua lam pan i et ciangin ah Pasian deihna hi takpi hiam, tua pen kei deihna hiam, kei ngaihsutna hiam, cih pen deih taka double Pasian tawh i kisit gik ding kisam. Bang hiam cih leh Pasian deihna ahihna ka level na khempeuh hong tangtung ding, mi lungkim ding. Bang hiam cih leh gentehna nu, i tate, i tanute, tapate, mo ding, mak dingte pen a taktaka ei deihna zong thupi mah. A yanga pen Pasian deihna thupi zaw. Tua hi cianga Pasian pen a kikhel ngei lo, Pasian a mailam ding mu e. Bang hiam cih leh i ang kawi ding, ahih kei leh i ang pom ding, i ang kawi ding ci ni maw. Numeite pen a pom hi na, pasalte pen a kawi ci ni na. Nam nin khen pong leng. Ina ang pom le ang kawi ding hi na. Tua pen i nu le i pate tawh pum khat hi lo. Pum khat kici lo maw Lai Siangtho na. Na nu tawh nang pum khat ci lo. Na pa tawh nang pum khat ci lo. Kua le kua pum khat cia leh numei le pasal pum khat hi. Tua pen tuni pen, bang cia, mopawi hi lo ang maw. In hih a concept pen thupi mahmah e. Ina nu le pate nia hoih taka kisim nuam khol lo. Kithei nuam khol lo e. Serious taka kingaihsun nuam khol lo. En ei deihna khat tawh kisim den. Nu le pate deihna. A yang tua ei deihna na tawm zong, Pasian deihna. Tua na tawm zong pen, ei lunggulhna pen Pasian deihna tawh a kituak hiam cih pen kisit den ding hi hang, tua pen nu le pa mawhpuak hi, halleluiah. Ina bang hiam cih leh nu le pa deihna zong pen, en i thu hong mang ding ci ni, a thu a tawpna, thu hong mang mahmah ding. I thu hong zui ding ci ni. A yanga pen, a tawpna tu kum 5 ciang, kum 10 ciang, a kisik ding bang hi leh. Kua tawh mawhna om ding, ei tawh mawhna om ding, bang tawh kibang hiam cih leh. Mawtaw ei, hih US i tun tung khawng pen nu, a tamzaw ci ni maw, a tamzaw paten mawtaw kihawl lai ve. I siam sam loh hanga pen, pau khawng i siam loh hanga pen, ei pen mawtaw hawl masa khia innkuan sungah maw. Tua hi ciah tua, mawtaw i hawl, bang lo khat, deih a bat loh te ci ni, accident a, accident kei zong. Bang lo khat, ei, tua ci, tua ci, cih khawm thei ven maw, i gei a te khawng ina. Hong ci thei dia lai maw, hong hawlpih ci mai ni, kipanpih. Support, supporting. Kipanpih na, tua pen, zite zong hi thei maw, nute zong hi thei, naute zong hi thei, a kuakua ci ni khat le khat kibang kei maw, innkuan dungzui na. In tua pen, i gei a te hong panpih kei uh e maw, tua ci zo, tua ci zo. A hang a hawl taktak pen ei e. A hang tua takah pitana khat om ei ve. A thupi mahmah khat om. A hang hih a hawlnu a hawlpa na. Kei mawtaw hawl kai cia. Ka hawlkhiat leh mawhna a nei vet lo. Ka zi le ka ta teng ci ni kei dan kingaihsun leng. Ka zi ta teng pen. Kei ka accident a, ken ka khialh khak a leh amau thuak hi lai zang ei ve. Halleluiah. Amau thuak lo. Amau khial maw? Khial lo. Kei a makai pen ina. Hoih takin a ka, ahi ding zan in, ahi ding zia in a ka kalsuan kei leh, khentatna ka khialh khak leh, decision khat ka khialh khak leh pen, kei nunga, ahih kei leh, kei tawh hong tuang khawm mawtaw teng leng late hi phial zong, amau pen piatana om hi ta hi. Tua ahih manin ah, Pasian i zia i cih pen, dot det dia kitangsam, Pasian tawh kalsuan det dia kitangsam ahihna, a thakin hong kilangsak hi, halleluiah. Ina a tawpna ci ni guai, tuni pen special deuh deuh, nina ka cih dan ina, a dang zong om nawn lo lel, a tawpna, tate lam pan ci leuleu ni maw. Ina, sorry. Paikhiatna maw? Paikhiatna 20:12na. Hih pen a tawpna ding hi. Topa Pasian in Nang hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak in. Amen. Hih munah zong zahtakna ci. In hih munah na tawmkhat kong gen kong behlap nop a pen zahtakna cih kammal na zang honor. Zahtakna cih le thumanna kibang lo, a yang thumang lo ding cih nai lo. I thumanna pen zahtakna suak khel hi. Halleluiah. A yang inah zahtakna sang thumanna i ultungsak zawk ciang nu le pa i deihzia pen man khin lo ahih maninah lam man lo ci mai ni maw? Lam kipialpih thei hi i tate, i innkuanpihte, i zite, i pasalte. Tua ahih maninah zahtakna a ci. Tua cianginah hitakah banginah thumanna le zahtakna pen kizang khawm mai e, ki en deih kaih khawm hi cia maw, ei miten ci ni kizang khawm a yang hitakah ba zahtakna hiam cileh a diakdiak naupangte pen kum hih US bang hi bel kum 18 suak ve maw? Amau le amau a om theih ma ci ni. Nu le pa inn sungah om laiteng pen thu pen bel a mang loh phamawh tua bel a ngeina ci ni. America om a le US i om a le pen US te thukhun i zuih kul e a hia le. Inah i omna Nagami zui thukhun i zuih kul. A yang Pasian deihna tawh a kilehbulh a le bel tua bel mang tuan lo ding. Nu le pa hong tua dan mah i nu le pa tena Pasian deihna tawh kituak lo. Tun ciang tampi om e maw? En tampi zong gen kul lo a i theihsa hi lel. Pasian deihna tawh kituak lo khawng sep le bawl khawng sawl khawng ne a le pen tua pen kimang thei tuan lo. Bang hiam cih leh mi thu sanginah lai, sawltakte a mate mihingte sanginah Pasian thu mang zaw ding hiang ci ven maw? In tua hinah, tua hinah hih munah pen honor i cih pen zahtakna i cih cianginah zahtak pia ding. Hih zahtakna in pen ciangtan nei lo. Tun gentehna banah kei kum 20 hi tang ei, ka nu le ka pa zahtak kul nawn kei i ci thei dia. Tun kei pen nun no teek ta ci mai ni gentehna banginah ei pen teek ta a yanga pen en ta nei ta kei ve, tu zong nei ta i ve. A yang en i nu le i pa nei veve i ve. Aia tua i zahtakna bei thei tuan lo. Kei kum 20 hi khin ta kai mana zahtak kul nawn lo kici thei lo. Limit om lo. Tua Lai Siangtho in zong na limit tuan lo. Kum 18 ciang bek na zahtak un ci lo. Halleluiah. Kum 18 khit ciang tua amah a paipai suak zahtakna i cih pen bang hiam cih leh amah ciangtan om lo, a hun bei lo, kizahtak hi ziau. Zahtak, honor. Mate in obey, care for, take care. Ina tua pen zahtakna. A yang thumanna i cih ciang pen ei pen samkhong kang kei ta kei bang ci ni mah. Samkhong kang kei ta ding ina i nute i pate nong taitai kei lai le pen a nop lohna khat ciang om e, i tate mai khawng tai le maw thu ah. A tua na bel om sam kei na yang i tate mai khawng ah i nute na amau kei bangbang ei zong nang sia na hiang ai kei nang bang cia kum na tam hang ina ka ta mai lel teh ko hong tai ning cina hong i thapai den kei nuam khin tuan lo ei maw a hia le. In ai zong a pen hih munah thumanna i cih ciang pen a hun ciangtan om zaw deuh e. Thumanna, thumanna a hun ciangtan nei. Thumanna, thumang i cih ciang ciangtanna ni. A tomen gen leng maw, thumanna i cih pen ciangtan nei. Bang hiam cih leh thumang i cih kua thumang ding hi lai ve. Tua thumanna, i thumanna pen Pasian deihna kituak maw kituak lo cih om lai ve. A hia le tua i cih thumanna cih kammal in pen ciangtan nei. Ina diakdiak a hih America system tawh pai leng pen nu le pa tawh om khop laiteng a thu man kul, US a i om laiteng US thukhun zuih kul, tua pen automatic ci ni. In tua ai hang ina hih naupangte ai kei leh ulian hong suak ta. Tua ciang a kum a cin khit ciang ina thu zong mang lo thei. Bang hun ciang mang lo thei hiam cih leh nu le pate i muhna sa amau muhna na tangzai zaw thei. En ei nu le pate i muh loh i tate na mu thei. Ei a i sang kibang lo i ta i cia maw. In tua i ta amau ngaihsutna zong a hoih zaw khong na om thei. Tua pen thumanna. I man hun zong om thei, i man loh hun zong om thei. In tua pen ciangtan nei. A yang pen Lai Siangtho ah honor cina, zahtakna. Halleluiah. Tua zahtakna pen bei ngei lo, kiciangtan lo ahih maninah tua pen Pasian, Topa na Pasian na zahtak un. Halleluiah. Inah tua hih zahtakna pen nu le pa tungah le hita le tate kikalah i kizop cianginah a nia kibalance ding kitangsam hi. Nu le paten i sin ding tampi om mah ban taten a sim ding tampi om hi cinah, tua teng a kihawm sawn i ni tan cianah Topan thupha hong pia ta hen. I vekinah dingto ni guai. I vek dingto ni a kiap dih hiang tua pen. Dena i ci gen mah banginah nu le pa na hih leh zong pen i kampau i gamtat khempeuh zong pen man khin lo kha ding hi. A man i sak a man lo zong om thei kha ding hi. Pasian deihna zong hi thei le thei om kha ding hi. Tuate a dinah khatvei a than a kiap kik ding. Topa nangmah lam hong lakin ka tate nangmah a dinginah a thakin hong zangin hong lamlak ta hong hopih in cinah Pasian aw zak dinginah ngainah kipia dih hiang, kiap dih hiang. Tua mah tate i hih leh zong tanu tapaten zong pen nu le pate thu manga, nu le pate i zahtaka a tawntunginah i hopih dante zong i kampau dan i kalsuan dante ah Pasian i zia le tongte a kilat theihna dinah nu le pa zahtakna a bawl thei a pia thei dinah a vekinah khatvei mimal kimciat kiap dih hiang. Oh, ala la gara saga baba gara la gara saga baba baba gara la gara saga baba baba gara la gara saga ba. Oh, Topa nangmah a lamdang in hong lawngtan Topa tuni in ah. Oh, na tate hi takam na tanu tapate Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa nangmah Kha Siangtho a lamdang in sem tan Topa. Oh, nangmah ompihnate ngahsak tan Topa. A thakin ah Topa hong lawngtan mimal kim ciat Topa. Nangmah awte hong zasak tan, nangmah hopihnate ngahsak tan, nangmah deihna zia le tongtong kalsuansak tan Topa. Ka lungsim hong khel tan Topa. Oh, ngeina hi ukcipnate, oh, kote mimal deihna, ukcipnate pan Topa hong suaktasak ta in. Bek tham loin Topa, zahtak dinga kilawmte zahtak pia thei a, nu le pate it thei a, nu le pate vang a pia siam na tate hong hisak ta in. Topa nangmah ompihnate a than ngahsak ta in. Nangmah minthanna gamzainate hong hisak tan Topa. Oh, nangmah na thakin ah ko nu le pate zong ka khialhna uh, ka ngaihsut khialhna, kampau mukpau tawh ka khialhna om leh Topa na maisak ta in Topa. Oh, a thakin ah Topa lungsim thak ngaihsutna thak guan tan. Nangma zia le tong tawh kituak kalsuanna ngaihsutnate a thakin ah Topa hong laihsak tan ci-in Jesu min tawh a thak kong ki-ap uh hi. Topa ko tate in zong Topa, tanu tapate in zong Topa, nu le pate Topa, khansau in ah, nopsa in ah Topa, ka om theih nading un ah Topa, nu le pate zahtakna nong kalh, nong thuciam ahih manin Topa, tua thuciamte tungtawn in ah thupha a ngah dingin ah Topa, zahtak siam, zahtak theihna hong pia tan Topa. Oh, nangma Kha Siangtho makaihna tawh Topa hong kalsuanpih tan, hong kithuahpih tan, nangma ompihnate ngahsak ta in. Topa nangman tuni in ah Sunday School Day, Sunday School Children's Day nuamtan gualzawhna nong piak man ka lungdam hi. Hih ka naupangte uh Topa nangman hong pattahsak ta, nangma Kha Siangtho na na hong sem ta in Topa. Nangma lampi pan a pial lo a Topa, nangma zia le tong, nangma deihna tawh kalsuan ci-in thupha hong piaksak ta in. Nu le pate zong sia siamahte hong ka pattah siamna hong pia inla Topa. Oh, pilna siamna kitangsam uh leh tuate a nei Pasian na hi Topa, nangman hong pia ta in. Mukpau kampau siamna kitangsamte Topa nangman hong pia ta in. Topa na khempeuh Topa nangma sungah kikim kicing ahih manin Topa. Oh, hih nu le pa le tate kikalah Topa, a diakin ah hih naupangte pahtawi ni-ah Topa, nangman ka tate uh thupha hong pia inla, hong zatsak inla, gam le nam ading, nangma adingin ah Topa, khamangthang tampi a man na tate hong hisak kim ciat ta in. Tuni-a nong ompihnate hong ka lung uh dam hi. Tua kipan Topa ka lungsim ka pumpi ka hun ka vai teng ka maban khempeuh Topa nangma Kha Siangtho hong kithuahpih ta in. Nangma tawh lungdam thu kong Jesu min suangin ah a thakin ah kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen.